Leisetna gal ahat e. Thisan a nalhatsate lungdong in akap e. Leiya nalen laiya nalungdonna Calvary. Melmate ahung naije, nagam doudalte chu. Van loupi Eden thah nom chu. O Hoima'n Hanlhanna khu Zion lhanggal a monna. Sensot theng a mi lungset, ka diuva na louna. Chonset theng a bulpi, na tonsot vang theng a. Adam cha na ni koya, noma a len nau chu. Van loupi Eden thah nom chu. O leiset hi hung mang ding, loupina jouse jong hi. Handam khu, kihin khom ding kin leiset vel ding. Christa lungset te chu lal loupina chang u te. Lungsetna a kinom e, nom un, hallelujah. Van loupi Eden thah nom chu. Ka ngah jing e, ka Pakai, nei genthei thim jing noiya. Nei hotnau Salem khopi, o keiman ka ngai tai. Leiset gentheina le thimna jong leng jongle. Lungsetna eihol nau chu ken ka ngai vang lou ding. Van loupi Eden thah nom chu. Gari number MN01AG 9025 hi ahi thei ahile, kikoinau hi kilem lou khat hintin, hiche lai hi kakoi khoh dingin, hoiya pen ihiuvem. Ti chu, chi number nei nei chun ka chi dingin i kihetsah uve. Gari number kong ka ma. Mipi hoi boncha ding khom ute, Pakai vahchoi la sa khom ute. Mi loupi hung ding. Chamna lengpa le lhansagol neite. Thangvah jol a kongpi le baja thon. Eihin kou ding lhansagol neite. Gel jingin ni loupi. Malai a Noah damlai nikho chu. Geldoh uvin lang, sihna dalha uvin. Hung mang in tin i chenna gam lui hi. Namtin Jordan lui galkai tante. Gel jingin ni loupi. Chu gam loupi chu hung lhun ding le. Leiya lhenjom te lhendam chang ta ding. Lungdonna le kana kinem sen ding. Lhendam chang te kilem khom soh ding. Gel jingin ni loupi. Leiya lhenjom chaten gel jing uvin. Chu gam loupi hung lhunna ding ni chu. Leng jouse leng le Pakai chungnung chu. Damlai in leng ute leng Christa. Gel jingin ni loupi. Chengte, Pathen in Bolero na, Bolero MN01AG 9025 jong chu amun kilem lou hintin, anei nei chu eiga potdoh pi diuvin in kihetsah kit uve. Tuni hi i thanom soh kei uvin, khovah kal i ngah lel uvin. Hilai mun hi nidang a 11 i ti uva ahile, akikiman lel jin, tuni chu akingah lel in. Kei jong ka chuti hi na. Ajeh chu, i jah nom u le i ngai nom u khat aum jeh chun. Jingkah a i kitho a kipat a chu adang imacha kigel talou chu. I toh ding tham ding momo kigel talou chu. Pung lhing loi loi lang kichi loi loi le ti chu hi jeng na. Ajeh kino soh kei uvin, kei ka kino a ka hung le, kei sanga kino tamtah na lhung man kit uvin. Nidang a chu phat le hung i jah i phat ji lou hin tuni hi kidang in ajeh chu Pathen in eihoupi nau. Kamjeng ja a tahsan ihi jeh uvin, jan ni lhan chomcha mipi het dinga, jan a hung ahi jeh chun mipi het dingin ahung kibol man tapon hijongle, tunia hi i jah diu ahi pa hi, i ngah lel soh kei uvin, Pathen in eiho a dinga thupha i masang diu, achesa, tuchan na tahsan nauva ka vetlhah ding nahi nalai uve, eiti nau hi Pathen alunglhai nam, na tahsan nauva konin na lhadai uve eiti diu hai, ahiloule, na phajing nauve, na chung uva ka lung alhai e ti ding ham ti hi tuna ocheng i jah diu hi na. Hichun ken jong ka jah lou hin, nangho jong na jah lou u hin, aboncha kei i ngah lel u a chu tunia hi taona, kipa thu amasa penpen a dingin. Tuni nikho jan hi thilsoh ho a, Kangchup langa kei kho hi Kangchup khu ka penna mun ahi in na. Ahia chu akikap to lhau mo le lhau ka het soh kei. Ahung jam no ho chu ken ka het soh kei hi jeh hin. Hilai mun khu. Jan hi a thilsoh hi, thil kidang tah hi. Jan hi a kipa umna dehset kho chu, i nam gollhang ho, i nam volunteer ho vin jong. Thil abona kamsoh ja leu chun, Hallelujah, Pathen thangvah in hen atiu chu me. Nidang a chu thingnoi ho hi tabang kamcheng ajah lam u kija khalou chu na. Ahia chu tu chunga hi Pathen in eikou nau tutu in, amasa pen a nikhat nin jong kana sei in. Nam gollhang ho kou masa pen in, aumchan u, athilbol u, achonchan ho, aphatlou ho, Pathen in asohchan in hile amaho surrender abol uvin, akipe lha uvin. Atahsan uvin, ani nan houlhacha ho kouvin, houlhacha ho vang atahsan pouve tuni chan in. Ani athumna haosa ho kou hin. Hia chu, ima jouse hi Pathen thilgon ahi kati na chin pen chu ahi na. Gal kap masa di pen ham tuni Pathen thu i do leu hita hi i hat lou diu chu. Tuni a hita i pan uva i pan jou lou diu ahitai na. Hia chu mattum ding ho, front line a ding ding ho, thel le hem choi ding ho, amasa pen a Pathen a kouna Pathen in alung asuhjun peh a. Amahon henge Pakai kahiuve, imacha kanei pouve, na thusei jouse chu adih kahiuve, ati uva Pakai anga kipeh lha nau chu Pakai lunglhai a le. Tunia hi Pathen in gal asat u a. Hia chu nam sepai hon jong, nam gollhang hon jong, kamcheng tah in, Pakai keiho jeh ahipoi, keiho hat vang ahipoi. Pathen eipanpi jeh uva, Pakai hatna jeh a tuna gal jona kachan u ahi atiu chu la. Hiche kajah tah tah chu kathip dam jen jen jeng chu na. Ilanga hatah uva itaopi uva, khulanga hon, ipi ham tu thucheng ngei lou lou. Pathen loupina seidoh hilou, ilai u na ding hi a na. Hia chu langa itaopina ban uva amahon jong Pathen jal ahi pouve gal jona kachan u ati thei lai tau hi. Hilanga taona tu agui kimat hita chu. Hilai pa chu kavet na hile tunia hi Pathen in jong, kavang kadeimo khat aum kit in. Kipa chu kakipapoi kiti la, melmate mithi chu kakipana hilouvin Pathen in. Gal kigal ahi tah jeh a chu. I melmate masanga eijumso lou chu kipah chu la. Pathen akamcheng ahi jong chu tujan hi chu kijumso le ham Pathen in. Na gal u chu ken tua pat a kasat ding ti jou ding chu. Adem ho chu ipi asei ding tam na. Tua pat a ka Pathen in na gal u kasat ding tai tin jan hi a chu asat ho, asat lou, ei kiti nei diu chu me. Tuna sei ding mun anei lou u ahi Pathen jal a. Pathen in nau kiti na hi ji hin. Ahinla, mi hi i kipah behseh a i sei khel um kit thei hi jeh, ka dim a cha in. I nam gollhang ho a kipah uvin. Gal jona nei uvin, jona i chang tauve tin thel a la doh uvin, a kipah uvin. A kipah nau kamcheng chu ka ngainom kit lou ta chu o. Biren sak thu na. Ipi pi a ram pai tengkol, oi lang lang a, asam kit u ta chu. Ahi chu jona chu Pakai ahi ta le, Pakai koma kipa thu isei u le la kei kei. Hiche han ngei lou ho, han ngei lou ho na. Hiche WhatsApp dunga viral da hen lang. Ahung viral ding idei chu Pathen loupina, Pathen koma kipa thu seina chu viral le. Hiche chu dei um nalai le ding. Hiche a dinga hin langa taona a pan ai pan ngai ho. Eiho a dinga ikipana ban uva chu inam gol lang ho ma abana dinga atohson ding le ahat louna ho, adih louna ho sudih kit dinga Pathen in amaho lungsunga na atoh kit thei dinga chu langa taona ipan kit ngai in. Hia chu thil dang dang amasa pen pen a dingin kipa thu sei u te. Pathen koma eiho dinga dang um ta hi e, kei vang thum ding um tapoi kati hi. Kipa thu isei diu hi pat len pen in ka ngaito dan. Hia chu Pathen in jan hi amelmate hoa kona igo nam gol ho, athivun cha ko ayong khat jam lou hela, akisukha khat jam lou hela, melmate masanga kijumso lou hela, galjona Pathen in eipanhu nau chunga hi kipa thu nasei soh kei dingin, ibonchauvin thil dang khop louvin kipa thu bou bou sei te, te la ban nachal ding hinte. Kipa thu nasei soh kei u te. Kipana lou lou mo ve Pakai. Kachate taona nei sanpeh jeh in namin kathangvah uve. Pakai, phat tina nei la kam pouve ti jong kaheuvin, namin kathangvah uve. Tunia nachaten chulai muna, nangma vahchoi koma, nangma bel koma. Chuteng le, aben ben ma nangma phatna kasei khom jong namin kathangvah uvin ahi. Tuni sun ni lom kakimanchah nadiu program ho jouse a kaiya phat in mang ding. Vahchoina sa ding lang, Pakai, chulai muna hung ding ding jouse Lhagao Theng Pathen in nadinpi a, nangma namanchah soh kei dingin, loupina jouse nangma hin pen, kipa thu sen thangvah pumin, Huhhingpu Jesu min in katao uvin ahi. Tunia hi vahchoi la khat aumin, vahchoi la chu khat tin le evangelist nu kouna in aman diu hi intin, ama hi kisa jou jep nailou hi intin, aman jong taona item khat le ni chu nangin hin lah than lang chu jou phat le, aman ahin lah ding jeh a chu taona item khat a ina lut kit diu kadei in. Hiche na dinga chun, jania Pakaiyin eipanpinau, eikithopinau Bible chang hi kalungthim a hiche simdoh ding kalunga um kei, hiche simdoh kate. Second Chronicle bung 20, chang 14 chu, cha chu hin sim leng. Pakaiyin nangho jah a hitin aseiye, hiche hi uvin, hiche mi honpi jeh khun imacha lungthoina nei tauvin. Ijeh inem itile gal kisat ding hi nangho gal ahipoi, Pathen gal joh ahibouve. Chukit le chang 17 na chun sim kit le, hiche gal kisatna a hi nanghon khohtah a nasat lou diu, nangma mun cheh a napansat uva, nadin det cheh diu, chuteng le nangho thalhenga Pakai galjona chu namu diu ahiye. Hiche Bible chang hi aphot chetna hi jan hi ahi na, akimu chetna hi. Nanghon khohtah a gal nasat lou diu eitipiu chu. Pathen in nangho gal le tol a dingin tao hih un anati chu na. Thuphon um lai chu gal le tol a dingin tao hih un ati chu, keiman kahenai anati hi. Hijeh chun Pathen in taona dinga ana dei chu, nangho kipumkhat hiuvin, kingailu uvin, lhagao mangthai ho khohsah uvin ati chu. Keima khat kahi bangin nangho jong khat in keng khat a ding un. Ngailutna chun kikan un. Lhagao mangthai ho huhdoh uvin ati pa khu Pathen in. Hiche chu nanghon hilai ken kadeisah pa chu nangho hiche chu nache uva, kadei banga chu nachon teng ule nagal u ken kasat ding ati pepe chu la. Ahivanga hiche koima chan gal le tol hi jeh in angainom um ji pon. Akisei a le gal le tol lai a gal la akitao le. Tulai tah a, asei jong um ahi na. Tulai tah gal lai tah a, lhagao mangthai ho da iti kitao mo mo ham ti, akitoh mo dan chu hoitah igel le chun gal le tol lai tah lhagao mangthai da tao kiti chu ngol thu chu ahivanga Pathen a ding mihem a ding ahithei lou chu Pathen a ding ahithei in, mihem a dinga ngol hoitah pa chu Pathen a ding lah thei ahi kiti na chu lai tah. Bible chang in aphot chetna eipeh u ahi. Hijeh chun, keiman kakounau tuchung gal hi, keiman kakounau nahi eitiuvin, ikounau hi, haosa ho akouna, chukit le lhacha ho akouna, nam lamkai ho akouna, akouna chibih, abih chom cheh in eikou uvin. Tuni chana pohnat umna khat chu akichai theilou khat hin seileng. Tu le tua dinga, live a jaho aum a hijongle Pathen in alungsung uva natong mai hen lang. Ajeh chu langa mipi in, pupi asin jong, eiho Churachandpur hita ta, area jouse a imite chenna jouse a kani kituna jouse apah lai tah a, aphat lai tah a jong, adong lai lai a lou akapsah a, avatsah ahi na. Ajeh chu kisuhtheng ding dei, Pathen adeilou jeh a suhtheng teitei ding deina chu abol in, ahivang akichai thei poi. Kani le kibol lou vangin, akani pa hi hoiya hung kilai tadem akichai thei pon. Tuni in, Kangpokpi le Churachandpur ikijot mat nau lampi hi passenger lhai hi, umdan chu kin le dong nei ji ham, khulanga chen le ge kop to ji ham khat na hi, ikijot matna inei hi aphat e itiuvin, drug line na dinga hi line hoitah in ale um kit in ahile chu aphamo lheh jengin. Ajeh chu gari tol ho passenger ho atam ho khun asung langa khu line permit anei u chu. Hiche permit nei ho chu ijat in abi poi le, ana akivet to uva le chu permit nei hi a chu boi lou a thipchet chet a kilhau ahin. Tunaicha a chu permit jong hephalou. A driver khat in jong hiche kipu ahi ti helou, ama hi passenger a lhai. Imacha innocent thei ahin, mi hita chu Kangpokpi Churachandpur ta chu pu le le le. Ana po mi ho, a passenger a to ho. Chun, ache drugs kani chu, chu ni ja ham khat chu, kg 10 lang pi ana pu kha le, driver pan he mong mong lou. Check abol nau an check doh le aman doh tauvin na. Ahile chu chu ipi jeh ham ka ta kan sei ka het chet khat aum jeh a chu. Ahi chu driver pa ha doh a ka he pha mong mong poi kin mi hita ka pon kin chu ho thil kipu i. Hung, chu ho hi ka het na kan pu hi poi kin ka he pha poi ti nei le. Chu ato ho chun check post a to ho chun ipi sei vem. Chu chu nahi di mo line permit nanei ngai em. Huta pu nge nati a na gari kimat di nadei lou va le permit nanei ngai em. Ati pi va le chun. Aum tina hita chu o. Permit nanei ngai kiti na chun permit chu ana um sa dan ta. Ijat ham khat chu. Hichi line a lai anei e ti het na hi chu. Hia chu Pathen in iti ba chi ba hi gal jo na ipi thei diu ham na. Hia chu, mipi milham ho, chu kit le, inam ko lang ho jong, galkap ho hi galkap hi tan tin, ka he ka sei khel a le i ngaidam uvin lang. PS jong amin ka chung thu ei sang lhap pi di um thovin. Pu na nam na kha chu. Apu ho kha mat phat tin kei a hi poi e, golhang ho a ka pu hi ati phat tin sei di um poi tin chu. Hichi gam, hichi chu iti Pathen phattheibohna Pathen gal jona i chan thei diu ham. Gal kichai thei lou di chu hitia i um lai se va. Thil gu bol a gu bol nga lou hi la. Nam lamkai len ho jong, alen ho jong, alen nau a power a thil gu bol chu anga lou va, surrender bol lou va le. Pakai koma tuni mipi i tao tao hi, iti tao liu jong le hen. Abol hon anga lou va, surrender bol lou va, ati lou hi Pathen dei lou hi ti chu, i bol te ke chu chu i nga lou va hi le, i gal hi kichai lou de ka ti chu. Amen. Tuni hi Pathen mina ka sei doh hi na. Hia chu, apu ho hin, i nam lamkai ho apu u ta chu. Milham a koima akichi um ta lou chu. Milham chun ama pu a le akimat nai la, min, line adam a pem, line honpi ding le, ahuhdoh ding um talou a chu upai lou bia, bol nom le bol nom lou thum lou a, ahah tai chu anga jong um intin. Abang khat chu kigel lha anga jong um intin. Ahinla tua line hoi pen chu, i nam lamkai len tah tah ho a, line hi tan lou lai hi chu. Hiche chu i kona suhtan dong, amaho mama suhtan lou va le kon nang le kei le suhtan ding. Pathen in ei thupeh nau chu ahi ta, Henge iti ta ahile, i thilbolna toh atheng lou jouse chu Pakai mina i suhtheng u ngai chu la. Hiche jeh a chu tunia pat Pathen in nam lamkai ijat ham khat in Pakai abel a, Pakai angsunga, surrender abol a pat Pathen in i mite, galmite a kona, i thina diu ho a kona, ei huhdoh uva, galjona i chan jiu va le. Tuna hi chong chu suhtheng be leu hen. Gal u hi kichai kati chu, i nam lamkai ho jal a hi. Thilbolna toh pa chu, Pathen ama pen tah chu. Mu thei a ho hilou dingin, agu a alen tah tah chonsetna len tah, Pakai mitmu a chonsetna thil len tah i bol pau hi, che kho ja leu hen, tunia sanga Pathen galjona i mu be diu hi kati nom e. Hichun tuni hin, hiche a dinga hin, chu nangho na panmun, na panmun cheh uva ti chu la, nangho khoh tah a gal na satna diu um poi, na panmun, na panmun cheh tah le, Pathen in panmun eipeh chu la, tuna mipi nang le kei hi nampi a dinga imacha hilou piu chu o. Nang chu koiham khat jong hilou pi. Ahivanga nampi a dinga chu Pathen thupeh chu i tahsan a, Pathen in na lhagao mei nati kong jing diu ahi, nampi a dinga taona hi tan lou bel a, mei nati jing diu ahi ti tahsan jal a hung hiu chu o na. Tuna eiho hin Pathen iti po jong le, abul khat um chu, abul khat chu kisat tam tah a chu. Hilanga ho tao tao jong le, langa taona jong chu Pathen in sang na ve ta. Hijongle Pathen in adei kiti hi. Lamkai ho a kona, lamkai bei a chu mipi hi kilamvai thei hin. I lamkai chun, ahi dingdol tah a nan to, ahi dingdol tah lam an jot teng le, Pathen chu mipi sanga lamkai mi, lamlhah chu Pathen avet hi chu. Pathen lunglhaina chu lamkai a hung kipan dei jeh in. Tuni hin, kani le mi mu mu dinga i vat uvin, i sutheng uvin, asul langa i black karbar bol u, kisutheng nailou, line kisutan lou hi jeh ahi tuna Pathen mina open tah a kasei doh ahi. Hia chu Pathen ma kiti chu, nangma, nangma panmun na chia ti chu la. Nang gol ho, nang gol ho panmun na chia, mipi ho eima panmun na chia. Chukit haosa jong haosa panna mun chia, lhacha ho, lhacha ho. Ama, ama panmun chia chu Pakai dei chu ipi ham ti i hol teng ule, Pakai Pathen i chunga hung lunglhai te galjona i chan ding. Lepthola, ahoi hoi, apolang langa, atheng dan dan a i um a, asunga i thilbolna toh i ngah lou uva le tuna Pakai galjona. vahchoi na imu lou ding chu. Pathen in sei jongle asubulhit ding eiho a kona um bou chu. Hia chu Pathen kouna kitoh a ichon diu dei umin. Hia chu tuhin, hiche Bible chang kasim ji phat le kalung among lheh jengin, hiche gal kisatna hi nanghon khohtah a nasat lou diu, nangma mun cheh a napansat uva, nadin det cheh diu, chuteng le nangho thalhenga Pakai galjona chu namu diu ahije. Hia chu eima panmun cheh ipi ham ti tunia Pakai lhacha ho chu kit le, nam lamkai hon jong tunia athilbol natoh u hi, nang le kei nama koma thil nabol chu adih poi, he keu ku jong kasei thei lou hi. Hijongle tuna natong thei Pathen koma itaopi diu hi. Pathen a lungsunga kioimona pia, lamkai khat kahi a, kanatoh kathilbol ti kioimona nei ahin ngahna dinga tuna itaopi diu kadei e. Nam lamkai ho tuni chana, mipi hitata, lamkai lang hitata, tuni chana Pathen in bol lou dinga asei ho, bol jing nalai ho. Khamthei a, alu lou chang joh loi, tuni chana kani drugs a kivei nalai ho. Tuna Pathen in lungsunga natoh theina diuva. Tuni chana Pathen in itaona, mi hijat taona Pathen in asan ji a, amelchihna phutcheh in imu bang uva. Tunia drugs a thil thenglou a kivei ho a dinga hi Pathen koma tao leu hen, Pathen in amaho lungsunga athilbol toh kijumsona peh uvang. Amaho a kona hiche aphatchomna lou pa chu Pathen amaho insunga muchetna ahin neisah theina dinga tuna hi, tunia thil thenglou inam sunga hiche bolna lai ho jouse a dingin koi koi a ding kati poi. Alen hitata, aneo hitata tunia Pathen in eideipeh lou, ngah dinga eiseipeh u tuni chana guh bolna lai a, tuni chana sum le pai holna lai a, inchen louchen phatthei channa dinga, atheng athenglou dat khen lou a, tunia kamu pou le tia natong nalai ho dingin, khut khat in tao leu hen kadei jengin, hichun tuni hiche a dingin khatvei natao utin, itao jou jou teng ule, Nu Nemneichong in la eisahpeh diu, atile evangelist nun phat ahin kila pai pai dei tai. Tuhin, tua kahin sei sei sei, tuni chana Pathen in thil thenglou aboh ho, adeilou ho, tuni chana inam sunga um nalai ho a dingin, punat tah in Pathen a lunggil tah in taopi ute. Hiche taopi ute, achaina chu Pastor Lamcha in taochaina in neipeh uvin kipah inte. Tuna Pakai Pathen, Pakai Pathen min lungset a kidang tah jal in tuni chan gei hin Pakai Lhagao meikong sal dingin. Tuni khun jong mi tijat kahung kalson thei jal in Hallelujah ti na min theng kathangvah in ahi. Ahung jouse nangma min in Pakai, nangma in tahsa lhagao damthei hiselna kanei theina diu le nangma lungset panpina kadon theina diu, nangman phatthei eiboh diu jong kataovin ahi. Kagamsung kavet chang un Pakai, khamna thei jat chom chom in kiveina lai le lunglutna lai, dolna lai, ahiloule boipina lai tampi kaumna lai uvin Pakai, hiche ho jouse athenna dingin CSO hen lang, koi koi hen lang, minu te hen lang, tabang chun panna thei chan a pang in, tha je theina chan je in aum lai in jong tun chan gei hin bei thei nailouvin aum un Pakai, hiche ho jouse abei theina ding le ahiloule khamna thei hoi haisan aum theina ding ti hi kathupi pen le kataona pen u ahin. Nangman nachate thum le taona eisanpeh un lang Pakai, hiche ho jousen jong haisanna lunggel anei thei din, nangman lungsung a thu sei din jong kataovin ahi. Tuni kho hin Pakai, nathu hing sei ding jong nangman dinpi in lang, vahchoi la sa ding, Bible chang sei ding hen lang, atao ding ho jouse jong Pakai nangman eimangcha uvin lang, hun chomcha kimanchahna lhagao umpi le kithopina ngaichan kataona neisanpeh na tin kipa thu sei pon hatchungnung Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Gari number khat hin sei kit inge, ana ngai uvo, MN01AS 5126. A gari min vang ahin sei pouvin, gari number hi 5126, MN01AS 5126 hi, pam langa gari hi um, akingahna dihlou hai. Ahile ipi ti ham ti chu, kolanga konin kouna hung kinei e. Lungset tah a, hiche gari nei chu i ga che doh diuvin kitem uve. Gari ham ya wa chu. Na ko. Neo. Aphatam, abani cha diu tam, tua la sa ding, Nu Nemneichong ana kou ute. Ama la sa jou jou te le, la sa ding khat gollhang Gigin um in, Gigin jong chu hin sa pai pai dingin na. Evangelist nu phat te le koima dan i suhmo talou ding, suhboi talou diuvin, tun la sa ding ho ana kou ute. Hello, hello. Phat pha eipeh uva Pathen thangvah in hen lang. Pathen vahchoina dingin Jehovah Rapha ka damna ti la in sang e. Damna Jesu nahi kahing june. Leiset kipana le nopna ho vui mang in, Babylon khonsil sun lha in. Ai langa. lheh jenge, golhang gigin a konin kalungsung sepboh nensa ti la ngeitah a eisahpi jal uvin, ama jal in Pathen ithangvah uve. Tun abana chal utin, tun evangelist nu ama phat ana pe taute. Achai chan geiya dinga aman phat ana lah ding ahitai. Mipi ho jouse, jingkah pha. Phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Kipa min kon dam hon tuni hi phat tampi tah ipi ni pi nu hin. Ipi khat het kha u ham achung a kipa thu kan sei. Minute ni thum ho tabang ipi jiu tuni hi matan in. Alungthim u kahen. Ahet nom u um jeh a chun mapi mahi. Kiseidoh da be le iti leo. Kaseidoh da di batai. Anom in Pathen in itaonau asangin. Kachim tai, kachol tai tilouva. Ani, ani a. Hitia hi, khovah kal ngah lala, kikhop kal ngah lala, jingkah pung 9 lah a hung tou pan jong um tan. Nanga ti asi ho di pung 8 lah a tou pan um tan. Tou di hello, ani na khon ko te na thei da, thi mu ham. Pathen in nampiu pa banga lungsa ni chan ana dam u le moi a vat pi tete dinga kakoi ahi. Akong kanu, matah pung 8 dung le hung lhai lut jiu ta chu. Pam ji dan hiti hin. Phat mang ding jong hi, nute pate hi kipa thusei nom taona point nom atam mama in. Ati hin i kichu khop pouvin na. Anop dan, Jesu toh umkhom anom e ti chu i photchet u. La sim hon Jesu nei hinna nom, vannoi toh kikhenna atiu hiche hi ahi. Ja um tah lamkai ho jong hi phat chang ding nga lom ngan. Ahivang a chu kitol tol vang a hi kichang suh thei lou, kihom tho tho jing, nikho hi bei le le in aumin. Chu hi kagel le. Tahsa kum 1000 toh Pakai masanga kum 1000 um toh tahsa a pungkah khat mi kibang dingin kahisap tai. Athupi dan, anop dan hi. Tunin jong kipa min, adeh in jan lha in, thuphon ana umin, koima kan kou man tapouvin, ahung kipat le, kaboipi pai pai han le, kol hin bol a, anaipen ho khat le ni beh kou ding jong chu ahithei pon. Hiti chun keinin jong mipi kakou hon da ham kati hon le, lang hon kidom doh uvin tin lhung langa kadop doh u le. Hiche va chun, sot lou cha pung makhai tabang eihoulimpi uvin. Chuphat chun phone a record kabol uvin, akibaihat lou ding jeh chun. Hiche chu mipi ho koma jing teng le kiseng le thakhat ahitai ta chu mi kan kou hon lou ahitai. Pakai in, aman asei nom, atoh nom, abol nom teng le aman jong ihung vil nauvin te tuna thusap ma hung kahe ti chu asei in. Gabriel Vantil ahung in, Pathen in akitepna, nachung uva angailutna, athusei ho chu kaumpi jing nauve, aguilhung nai, kapanpi jing ding nahiuve, lungleng lau hih uvin tia, lhamonna thu ihung seisah ahi, ati. Kei jong kakipah behseh in, kei dede chu ipi soh mo kabang in, athu jong kangai tapon kalhai lele. Ana ho jouse chu tahen natou leu hile kati dan dan chu ipi ham, nahet diu chu kathanom. Ahiloule, thu hoilou ahin poh lou ding chu kahen, kakipah in. Michael Vantil ahatpen pa naumpi jing, Pathen in nangho umpi dinga ahin sol pa, keiho lah a Michael Vantil ahatpen pan jong naumpi jing uvin, nam sepai ho volunteer ho jong adinpi jing e. Nahesoh kei nauve hijongle, kah lah a nu nao chapang, ahilou le nupi upa te seu le nao tampi gal jeh a kicha a tija a, aboi nam uvin. Hiche nangho tijat na ding ahipoi, tija hih uvin ati chu. Tija hih uvin. Kathupeh hi nahet nauva, kathusei hi nahet nauva, kakou nau najah teng napum gin kicha pouvin nati ati. Hijeh chun ahe ho chu gijong kicha lou tahbeh ahi. Tua hi nupi khat, lasa khat, artist khat jong chu akichat dan dan a, ache ding din um ji hetapoi tiu chu, hichu hilai muna jong hung khalou tah, tahsan lou adem lah a jao jeh a chu pui ahitai. Ken aloi ho koma hin pui uvin, Taona jong kimanpin tin nikhat hung jao le, kichat jouse lengmang dei tai kati ahi. Kichat kala ha umlou ahi. Chule abul lang na nageldoh vang, jani kapi Boisin, news kavet le nang kan geldoh e atin. Ken kana sei chu. Tua phai langa adalhah pau hi mi suhkichatna jong anei hi chu. Ana veuvin. Toh keh keh a underpant a cheng lou, pon vet kikheh sa diu, hol poh diu vang lhai diu hel. Kuki le e, Kuki le che lou, tiva nala kom dunga hung jam diu. Apon vet kikheh sa diu, hol poh diu a jam diu hel kana ti le, na melchih kei dan hi chu. Ajeh chu, asuhkichat diu, ajamsah diu khat um ahi chu. Ajeh a, akisolpa chu in kihe hi chu. Ata eu eu a kifusah ho, abon va hung kicha diu, an mu diu, an het diu hi chu. Jalhang amu tau chu min. Ajeh chu min la asei soh kei tan. Abol a natong dinga khat kidalha chu chi nailou hi ti chu nahet u chu nale. Jalnin interview nin dong uvin kasei nom pon, ahe nom nom kakom va hung uvin kati. Kaseidoh nom pon ajeh chu aseisa ahin ahi. Amaho Pathen chu kichatna Pathen, tijatna Pathen, suhkicha Pathen, sumangthei Pathen hi chu. Eiho Pathen chu lhamonna, kipana, chamna, lungmonna Pathen. Tu chunga tahsa gal ahipon. Pathen teni kidou ahi jeh a chu. Hallelujah. Pathen teni kidou hon ahi jeh a chu. Tu chunga hi kicheh chama imu chin u ahi. Kakipan Pathen hi kathangvah e, umpi uvin. Ana sei bang chun jan khat jong asei tan, Michael Vantil in na nam sepai ho, volunteer ho, chule na nam miteu atahsan umna jousea aumpin hansanna thahatna pen, kipana pumin, kipa pumin gal asat e. Hallelujah. Eiho nam sepai hon kipa pumin gal asat e ti chu kimu thei chu la. Jania hung viral i nam lamkai u hangsan tah sopi Tiger jong chu. Vangam a vang amin Tiger hi pon tin. Vangam a khu Thangboi a um ding ahi. Leiset a loi le pai ten Tiger a kou ahi. Ama hi hiche lai muna ministry muna Pathen in kidang tah a hinkho huhdoh a asuhdam ahi. Hallelujah. Hiche ministry sponsor tah, hiche ministry a dinga mitchol bai ho dinga jong nasatah a panla ahi ama hi. Achunga hin akilunglhai in, akitaopi in, phone a jong ana kihouvin, hitia chu Pathen in atahsan ho kajah ding ahi ti chu. Jania alim amel kamu chu nam sepai jouse chunga ikipah uve, ahangsan soh kei uve. Hijongle ahung pendoh a taonan mana jachat louva, na gamla na thal chu bang ging Pakai kouva sam thei mi kiti chu Jesu Christa hinna dihtah nei mi. Hiche Pakai a kouva apen a hangsan tah taona mana chu anoiya achapang ho chu ichan gei lungmonna nei tadem. Hiche chu Holy Spirit tah chu Pathen in akhoiuva aumpi u ahitai. Hia chu Pathen hansanna le hatna jong apeuvin. Amaho jal jong Pathen in thangvah uvin. Hiche chu Michael Vantil in alhonpina ho photchetna ahi e. Ache taonau athona hipon nu le pa ten ga nunggel leu chun. Chujongle abul langa ana seina in, i value akikheh dan chu. Thi ding tabanga hisap ding um ta jongle, amaho long 30 akichai tengle nangho long khat bou toh kibang bep ahi ti chu. Avet chu hisap le chu. Long 30 le long khat kitoh bep dinga nakikheh u ahi ti chu na. Akhuti le long 30 athi seh le khat ithi diu tina ahipon. Pakai in i value, i vet lou akoi dan le, i taonau asan dan, akikheh dan chu namudoh lou ham kati. Chubang meithal hoi hoi, chubang mi vetna jong mana mantam thei, chubang bomb hoi hoi jang uva. Eiho a hon gamla a kiluiset u toh, aging thei lou toh, apoh thei lou toh. Ahivanga Pathen aumpi uva, vetong u Pathen phat dan chu. Meichang jong amun a tamjo anei u, meithal jong anei jiu chu, inaote ho. Hiche bol chu. Eiho ihamhoi tho nau ahipon tuni chan ihamhoi tho kha pouvin. Janhi thuphong in aseina. Vannoi mite umchan tho ahiuvin e. Volunteer nam sepai ho koma chu kisei phatna, ahiloule mi thang chun, ai, tuna sa ne dei tai tia hamhoi tho ho bol ahiuvin e. Kakipah dan chu live a namu jongle naoten jong ana heuvin tin. Ahinla tuni chan in hoitho ibol pouvin kakipah e. Janin jong athal lah doh jong chipan ala de ati vang chun kam khat cha keh pon apasal lheh uvin na. Amoi la nga thong kani, sa cha kani ati va eu diu ahi ta. Hiche lai tah chu ilal nau ahin. Chule tuni chan a ikidou vang uva chu melse tah a numei chapang chunga suse jong amaho mama hi. Adang kalung adam pon, Kuki chapang chu hichan chakhat jong le katha re ta, akhut ate chai ka kijam kang doh hon. Kichi henlang kakibol cha ve le kati. Kan kute ni pho uvin. Kahung dingdoh man ji nai le. Na hap ma le ti uvin. Kuki hi popo le ei la man khum kani, supik rasu hat ge ti chu na. Kuki oi de ti supik rasu. Macha oi rasu ei hat gani, la man khum ati, ati achai lou pi ho ta, ati lai ta ho ka ba le, thupai pia meithal ala le, la aman ta lou chu. Hita hi iti au chu, chan cha chu ka tha de ti. Akhut jong kha tiang ti achai man po. Eihon vang hiti chu ni ham pouvin, ti chu ni bol pouvin. Eiho lam ho kihouna chu ipi ham, numei chapang limsah lou ding. Nikhat nilang tampi an tha thei u chu vang a limsah lou piu. Numei chapang su kichat lou ding. A danger jong le huhdoh ding, siatpi ding. Gal chu gal dou a dou ding hita hi, ahilou pa bol lou ding ti chu Kuki chaten ahi ta i chipi u ahi Pathen. Ati chu Pathen kana sei jingin kei ka kipana khat chu. Tuni chan in volunteer hon, nam sepai hon, Meitei nupi ho an rem uvin, an man uvin, asangkhol an sutlhah pi ti kija kha lou ahi. Ka sei bang chu kisutlhah jong le jam diu ahi bou ve. Akitah thei dan u chu na, imacha ding ti lou piu chu. Hiche lungchang ipu ipa uva Pathen in kitahna ipu ipa u lungchang inei u hi, jan lhan jong thuphong in eiphonpi uvin ka kipah e. Vannoi mi temchan tho hih uvin nahon vang ati chu. Chukit le asei kit khat chu, tuchan a Pakai in akitepna nachung uva alhung lou ipi um a. Tuchan a phun chilchil nei vang phun ta hih uvin. Mu thei a, mu thei a, hibang lom lom a Pathen in na umpi uva, na lhonpi uva. Avantil ho, ahatpen ho, abon a nachung uva duty, naho dinga kisem hin akoi tai na. Vannoi mi chang nom a chang thei lou, hibang ngailutna nachan nachung uva, ipi dinga phunchil nahi vam nga tauvin e. Thupi na phunchil tahih uvin e tin he. Ka kiphin jin ka eng asin ka lung ahang jeng kei jong ka kam jan ni jong interview ka bol cha mu amal jong ampoi ka lung ahang ka lung na chim chun kihang le ka lung a ma hin. Thudong pa ni pi pi a do chok de do le chu ho ka bol thei hi. Smart thanai pi mi ne ne a ti le phat cho ti dem khat. Ai lo le. Ipi ham khat. Hoi a na chem ti le bai cha ti dam khat ko. Ahi na jong hen. Pakai chu nunga hita sa hita um diu ti pa hoi sei le nu ma na. Smart thanai pian tham cha cha an do, tham cha cha do an bur ko ha dan dan ko. Ning kital khat ma chu. Tu chu a thuphong in pana pana chai chan hin sei o te la vang chu sei di jeng na. Kisei lou lai le phat tai te kisei o kisei so thei lou. Interview ngei ma ma kibol di dan ne. Ka ya. Chu chun sei o ta sei sa lou la nga ki. Ahi chu loupi behseh ni la bang bang a sei thei jong ahi. Pan le pulang kipan le ding khu chu kati pung ka ni beh ngai le cha chu. Smart that that no chi thei lou ding ahi. Jan khat jong pung makhai houlimpi vang u chun apoina le dan chu Bible chang jong eipe uvin mun ni. I nam pumpi uva ding eihoupi nau ipe uvin. Chule ahin sei point thum ho chu vannoi mi temchan na tho lou diu. Agicha ho gicha tahih uvin. Hiche gal hi tahsa gal ahipon Pathen teni kidou ahi jeh chun hiche gal hi na Pathen vamen na Pathen pang uva chun kisel leu chun lungmong tauvin ati. Chule Pathen in vantil gil ho lah a hatpen khat Imphal a sol e tiu chule na dalha chu. Ama chu na atoh jing tai, amaho hung gicha diu, hung tija diu, thil kidang dang ahin mu diu. Ahi chu Pathen mama chun asuh gicha diu. Ahinkho bei jouse chu, ahi chu Pathen pa koma chu che hi chu. I het thei uva. Ahi a chu ahinkho bei jouse chu, eiho a chu bei teng le hepa koma che jeh le ama dinga chu kana lou hi chu. Amaho bei jouse chu, ka dei e chu, ka sei sei jong chu la na che hin mel che tau che ka dei e ti chu ja. Hiche chu, hiche lhagao chu ken ka dei e ti, hijat beh chu ahilou le lah khang ka sa e ati. I gel to cha le lungset um ahi bou ve. Pathen heu hen lang, pengthah hen lang, ngaidam hi kithum hen lang, gal jong suthim hen lang, Jesu nei hen lang le siap tiu hi chu. Ahinla vannoi in Kuki chate Pathen cha ahi ti ahetna dinga Pathen natoh hin amaho jong kama phon tau chu. Eikoi kisual karai lei khare tiu chu. Ha hol mo chu la. Ana ni semthu, ana na hoi na sa da sem mo karai lei khare kana na khang ti di ta chu. Akisem a ho ji va chu. Atam sem chan va chu lung mong da sem man lou ta chu. Thi thei ding, thi bang, thi bai hol ding, sun thu ding, amit jong sem thu ding, akeng jong sem thu ding, aha, aha chu. Umlou khat ahol chu hoiya ba kila diu ham na. Eiho Pathen chu van le leiset Pathen, aum jing Pathen. Hallelujah. Hing jing Pathen houte. Hing jing Pathen chate ihi khou nam vangpha ihiuve. Mi vangpha chungnung pen ihiuvin Pathen kathangvah e. Amahon lei mihing te Pathen akihol mo tauvin ahi. A Pathen uvin asei chu la Pathen ahol mo diu, ahen tup ta chu hoilanga kila diu. Amo kama ijah tau chu la. Eimi hon ahen tup tai katiu le. Pathen in si nei lang nei nei dam, ipi dam ho cha mudai ho ilungset ham ta, counseling ulta bol phabep mo uvin, ha ngai na kingai hen kati. Kihe ba bep siu chu. Akihol mo ta chu la, na, athempu pa uvin kahou vangin aum thei tapoi, ahung doh thei tapoi. Akhui lai karai chat khare ta lungdong ta chu koi adoh diu la. Amo kha maibi maibo kha doh diu. Ta koi pi bol kit ta vam tile, amit ha mo ko mo lhu lhu va, a Pathen ho khun thu asei sah ta chu. Athusei koi vele lungmonna mong mong umlou. Kichi thei uvin lang, ikhat uvin lang, khat ding, khat ding tia, amo le amo kilhem kichao ta chu. Eiho Pathen chun hing jing Bible thenga tu le tonsot a um ding a eihoupi pi jeng u chu la. Hallelujah. Lungmonna kipana chamna athu theng bou a eihoupi u chu la. Tua jong chingthei tah a ikiven diu, ichi diu dan thu ngen a eihoupi u jan lhai. Point thum agil tan ti chun ahung sei in. Tun jong ipi sam kaumpi jing ding nahiuve, lungneo hih uve ati. Kaumpi jing ding nahiuve atin. Chujongle keima Gabriel Pathen in kangailutna kaumpi ati phatchetna a, hiche kaumpi nau, kangailut nau, tun jong um jinge tina lungneo louna diuva thuhettohsah in sol ahin, ama jong hung nante, ama jong hung vah intin, chule Michael Vantil hi keiho lah a hatpen pa ahin, Pathen in hiche nagalmun jousea nasolpeh uve, hatpen pa Vantil nanei jeh uvin kipah uve. Ama galsat in apang jinge ati chu la. Hallelujah. Ama pan lou le ibai ti ta diu ham nale. Imacha ahipouve. Volunteer nam sepai ho jong mihing ahin. Khosea, busea, thingkang khat a hung kitat ding thei mihing ahi bouve. Hiche Pathen chun avantil te naodon banga adonsah a, aumpi jeh uva chu tunia hichan hi lhun uva Pathen eivenbit nau kilang ahi ti phongdoh uvin. Tao thaseh thei pana dehset in hilai muna nalhagao mei tiu hin nanam pumpiu asem ho didi tai. Kahin dan, khovah gal kanga lal dan chu. Namei tiu lhagao mitlhi, hilai lhagao mei nati pau. Lungkhat na hiche mei chun na atong jingin, atin, alhacha ho chunga jong kipa thu, Pathen umpina, hichea kona potdoh chu nanampiu ahin sem vah ding ahi, lungneo hih uvin atin ahi. Hiche chu lungmong lam lheh jengin, aphat nga la lamin. Khatvei nilhah chun pate ijat ham le nam lamkai ho ijat ham ahung uvin. Pakai, katiuvin, kataovin, neihung vil kit tauvin ajeh chu. Alengvai le alamvai atamtai ta, kana tao ahi. Kipa um dan tao, itao kit diu ahi na eiho jong. Pathen neihung vil lou le. Kum 100 Pathen in hou tan itao nauvin, nataona chu asanna mo kiti le. Kahet lou chu lai ti diu chu. Tua chu kasang tai tia kija chu, ai, iti nop hitam o. Napha pouve tiu na dihchat chu na kihedoh. Adih poi tiu na kihe, adih e tiu na kihe chu. Kei chun jan hai pho tai pho diu ham kati le. Agihna pen u chu vannoi mite chon in chon hih uve le. Hiche vang chu nam pumpi vai het diu ahi na. Chonthang hoina le tahsa lunggel a pa hilouvin na. Pathen min panin lhagao galsat nei uve ti geldoh uvin ti chu eihinau ahin. Adang sese chu kaumpi uve, kalhakang pouve, phatthei kaboh uve. Atahsan ho umna jousen Michael Vantil in na atongin, atahsan lou ho vang chu Pathen in na atong thei poi. Ja ding lou ding ti kitoh da hung na. Ameichang lou chu kikapdoh thei lou hin. Aja ding chu eiho ahiuvin, eiho a kona chu Pathen in na atoh ding tina hin. Tunin ibonchan ja thei hi soh keiu te ti hi Pakai mina tha eikitep nau. Hiche chu tujan a thuphon hin, hiche chungchang a hin. Ibonchauvin khatvei hi lungna chimin kipa thu seiu te, kana ngaona hin. Keiho in ko he pu kei kago kai tauvin. Jingkah jong kataonauvin kachim pouvin. Inam pumpi uva Pakai in hung vil kitna chunga kipa thu seiu tin. Inam sepai volunteer ho vannoi mite banga chol lou dingin tao hitin. Michael Vantil hatpen pan gal isatpi jiuvin thangvahna pe leu. Pathen vantil dang ho eisol be pi uvin tin Holy Spirit i feel diu ahi na. Lunggil tah in kipa thu seiu tin. Hiche taochaina kipa thu sei taochaina hepan hin nei hen ne. Ibonchan tao te khatvei. O Pakai, kipah u te Pakai in hung vilna chung uva. Kipa thu sei u te Pathen in hung vil uve. Kipa thu sei u te inam pumpi uvin. Loupi chungnung Emmanuel. He Pa. Na pan. Na chate bang bang nge na ka gel a. Oh, he Pa kidang behseh. Jani jeng ta jong Gabriel han din an sol kina. Nei umpi jing nau na phut a. Michael Manjil, Galsan hat pen pa, na koi jing ka ja pen pa, kidang behseh. He Pa, i koma vel vel ka kikou me. Ho lamkai ho te te pa. Gollhang lamkai hon, khosa ne nei ta. Ahin muna ka kou jong chu, thangtom nan ala ve. Kaina ni, ve ta ka kou me, chi jong chu ama hon. Keiho tahsan toh kitoh poi ti. Hijongle Pa ja teitei na dimin ti sine ruang a jong YouTube a ngai diu ka bol in. La jong ka bol in, je pha kai le nau thau la san che gam te na kilhan, na ja khan, na ngai, na lungthim u kihei hen ka ti ahi. Ka che kha ngai lou be bangin jan hi jong chun galmol a taona ka che. Pung khat la ke ka hi le hi. He Pa, nei lungsetna iti lom lom a hethei lou. He Pa, keihon ka he ve. O Pakai, Michael Vantil, nan solna ding chu. Keiho henin Armageddon gal Israel chaten ajol jou lou be phat u le vana kona nahung kuma gal nahung sat ding chu kana ja uve. Leiset midang ho hitabang a napanpi. Kaja, kaja, kaja kha lou e Pakai. Hijongle nangin Kuki Zo chate nei lungset behseh. O Pakai. Nangman melma teni nahena nakoi. Khatvei ni jeng ta jong chun Churachandpur Civil Society ho ka nam mite hon KNO le UPF in nakihounau chu ichan na pham ti ding. Henge kakihounau va chu ko government koma chu UT dinga kasei chai vai tai. Sei thei chai chu kasei chai vai tai ti chu kasei nai. Ajeh Pa nangman hi koma ken katun lou le koiman natun pouvin ti. Ati behseh nei kasei chai vang ima chaipi chom lou vai he Pa. Ijeh chun he Pa. Nangma nei tun diu. Nangma nei sem diu. Hiche chu ko ka ngah ahi tai Pa. Oh, he Pa, chutobang chun Sivan pa nacha kiche ta se. Nagam lamkai pau le nagam pumpi uva lamkai pa kithua. Gal a nabol uva Pathen teniu keiho. Siva le Kopru pa ahen uva. Amani ngansi pau hi Pathen ahen a. Ning ki surrender sa ahi. Ahung tin kiche den. Henge chuti ahi jeh chun. State jong center jong keiho dai macha gelam tapouve ti kahe. Kahe chen ve Pa. Ai. Nanga kingai kahi ve Pa. Nangin nanop dan dan ni pe diu. Tuni phat a jong ka nam mite ho sese. Nanga bohkhup a hung hina chan soh kei ding le, na phattheiboh na chan dingin kati min ahi. Gollhang ho jong galjona nape jing jeh in kakipah in. Amaho jong kithangat lou ding, kivahchoi lou ding. Nangma jong navahchoi jing diuvin kakipah ahi. Chule lampi dunga lou phalou, ai phalou, ju ho a sum tong kihol ho um nalai ati, lamkai nun asei bang chun, chutobanga kisa, kisem um jongle nangin abonin neisuhbeipi uvin tin katao e. Ka Pa Pathen nangman nei deisah bang chun katheng diu, keihon jong kadei tauve. Nangman ngailu kachan diu bou kadei uve. He Pa, nachate nang neo hum ke. Na o neijahsah kit uvin lang, nangman neipui jing uvin ti hi kataona ahi je. Tuni phat na. Oh, He Pa, hikom founder nu ahoulimin. Nangman janlhah Gabriel nansol a, athupoh eiseipeh in kakipah uve Pa. Tuni phat jong nangin nachate hi naphatna neilamkai jing uvin lang. Itobang kiloikhomna, kivaipohna, Neipe nom am nangman neipe uvin lang. Loupi tah a vannoi in jong kidang asa. Vannoi a hin lungsetna thu kasei uva. Namin loupi tah a vannoi a kaphondoh theina uvin. Vannoi pumpi dinga nabol lou hung boldoh pa Hepa Pathen. Keiho jong vannoi pumpi namin a salva dingin phatthei boh uvin tin katao ahi. Tuphat na nalungset ngaicha kathum kataona ho jouse Hepa, ilungset pen u Nazareth Jesu min in eisanpeh uvin. Amen. Kakipah e. Kipah me. Lamkai ho ivet le kiphat lam a min jani interview a. Ipi dinga nam lamkai ho nakoma toh ding hilou a kishare share lou ham atiuvin. Gal a kap ngam lou man vang hung kishare le ve tin. Gal la hat pen lhagao gal le tahsa gal sat, double a gal sat ding Pathen in lamkai pe jiuvin Pathen in thangvah uve. Pathen helou te lah a lamkai hile, aju mantam a koma kitun ding, agal hon meithal achoi uva tahi agat diu, nang philphil a, kham philphil a, vah lele ding ahi. Tuna dilsu a mitlhi longa sun a jan a akah hi, nuisatna nei lauvin hiche hi nam diuva vangsetna lentah khat ahi. Pathen chate, tahsan chate, inam lamkai MLA minister ho, milen milal hon Pathen ahou jeh le, Pathen abel jeh ahi, idam u ichi ivangphat nau len pen ahin. Ilunggil tah a kipa thu joh isei joh diu ahi. Hitobang ho hi igel talou diu. Hitia hi taona khat a inei na diu chu hi. Tua chu kipa thu isei u hin, jan lha a aman eihoupi nau point khat. Hiche tahsa thu a tuna atahsan lou le adoudal ho jeh a. Leiset seh hilou vangam chan a jong, nachan thei nau dinmun hiche muchi hi Pathen thuphung jeng jong adeipon, eihon jong ideipon. Kasei tin tin, nangho natahsan nauva, hiche van, natahsa hinauva hiche vannoi muthim chate chondan hi nachon gam tauve. Hiche thil ho hi napau hatchungnung Pathen ngailutna a konin najam mang tauve. Hiche thil ho hi namite semtup kitna dingin igam tum u hiche leiset kiu hilouva, vangam jong ilo theina diuvin hiche muthim chate chondan ho a kon hin pot u hitin kikhin kang u hite. Hiche chu jan lha a, Oipi Niam chun thuphon chu ajah abang jengin. Nasatah a hiche anina a ihilnau ajah kasei, vannoi mite chonin chon hih uvin ati chu. Hiche chu ipi ham tile, kidang tah ahi nahi. Khamthei joh ho, mun dang dang a business bol, ami chu kisei le la nom pon. Kei het jing tau jan ni dung khat a chu taona report hung peu. Numei khat hi Kangpokpi lang, Saparmeina langa khamna thei joh ahin. Line umlou phat a chu Lamka langa line bol a hung a, houlhacha in khat a lhung ahi. Kin naote koma hin sol uvin taona manpi u hitin. Hilanga lou chang khamna thei pohna ding line ahol sang chun, Pathen a kona thuphon line hi kipohdoh sah le, khamthei chu jouse koma chun sei le, igam u chan a Pathen lung-oi da ham kati le. Hung naisai ponte, hadam in nadam e ati e. Chinkholam lang ho in cheng beh ahi hen lang, haosa beh ahi hen lang, lekha them beh ahi hen lang, hile tahsan umin. Kati, katahsan mo da dan, ati he nu ata, aseidoh diu chu mi hung kit chu. Apha sei het ho min, ase sei het ta min, apun a kei. Kin leiset chunga English sap pao, kol pao atho uva, building a cheng uva, hilanga sum adih lou, atheng lou, aneh uva, a pocket dimdim a sum apoh chu ipi din eisah am. Ahile vangam a audit ibol phat le kihe tave ata kati. Ahi ti chun kale asol in pohna namdang. Jan lha thuphong in ta, inu Nemin asei banga chu eipho. Muthim natong le, tahsa mihing hina, tahsa natoh, muthim natoh, atahsan lou ho lah tampi um nalai. Hiche leiset seh lou a vangam nasan nachan diu ahin, hiche kapu nai ati. Isei jing uvin na, nute atamjo jong i business bol u atheng tapon. Ankam jo tahtah hen, thao jo tahtah hen, ahilou le ipi chu jo tahtah hen, silou pi chu na. Nachate nakichoh teng, ijite achate nachoh teng a, adona, athina le akhamna thei, najoh a napehdoh thei chu, hoitah tah in nakigel in kati chu, tijat na um vale kati chu. Sum namu ding popo la mi athi le thi tante ti chu toltha lah a len pen hi chu. I nam lamkai hon jong ha khat kha uvin. Ha phot na pho. Pu na numa chu na le. Ipi ti dan a chu duty pho kha na phat sa ju cha mat mat jing uva. Khamthei mat mat jing uva. Iti dan a chu iji chateu ta jong tuin ka kham sisi chu counseling a ka sol su he. Khat pa chu ipi na ti ong ka ti le ka taopi go le. Ai, ma hi ha chu kei hi ju ho khamthei ne kai che ho la. Hi pa ke i lo thana hui ho chu. Nom am ka ti chu. I kham chu nom hi jai pi chu ta. Na sum la liu, na min la se, na tahsa la so, na lhagao la kichai, tun na mong mong am he. Hoi ang na kicho va na don don thei ja ka ti la dim e, ati. Ai le, na tui bung du ho bang khu nu te kiloi khom ha nang pha bep hin na. A chu chu ho khu ka kitaopi ha na do le, a chu ho, chu chu ka kihoupi le nu um a chu na ho tha cha ho be. I khopi ho be chu su thing thei ta lam. Koima dang pangal Meitei hung a hung ju ta lou pi cho ta hi. Nu te ho ni ju vai cha te ho ve na don ni chu me. Na ki oi hi nam ka ti chu. Ai lai sei vang a hung kikhom lou la ja kit lou ka na lou chu. Hoi lai chu lai ni te pol le la i ti le. Lou ka kon se la kon lampi a ina check jiu chu. Ipi na, ipi na nga mi a check ja ta ka lung a don ke le. Nupi hon khamthei a pu ja ki check a he ti. Hu, ka den. Iti dan a chu gari kilhai chu min ei check mong mong dam. Hi chong chu gel khop se thil hi ta chu. Ai le a check mo be chu pin tha sa na nga sa la pha ti a. Sum tham hana kila va so la ke hung kila kila kila. A chu ka na lou pi chu la. I gam uva hi a ta ta pa Christa ngailutna ta ta pa a na tong ding hi i vat ti he kimu ne. Tuna hu oi kipat nu ngai hi chu. Na hi lou ha. Kipan u te ka ti chu nu te pa te kipan u tin. Hiche va ni na chu. Vannoi chon in chon hih uvin. Tuni na tahsan lou tampi. Tahsan lunggel vannoi chon in achon tauvin. Hiche muthimna toh khamtheina, manthah theina ho muchi atu uvin. Ajat da puna kham. Hiche hi leiset a se lou van gam jong na chan na diu. Na nam sung uva chi subei uvin ati chu. Jan ha thu phon. Ada ta chu an het u bang jing chu ka topic di chan sei le ka ti ja ke. Kihe thei chu na le, Pakai lunggel jong chu, acha jeh uva lhagao a het khan thei u chu na. Tuni hin, nu te ho tahbeh ahi na, i gel a chang ni jong le, hilai touna dunga jong sikhal ho ho na sa jong na, na dalha jiuvin. Chapang hon nom mo sa lheh uvin. Bathroom lang latrine lang a jong hin a um in na. Hia chu dukan a um vang a chu chu jo jong kijo lou, ne ong ne po tin. Chu jong hin kicho pa po tin. Ai chu kijona dukan a chu lut ngai em kati chu. Lai dukan khat inei uvin, neopi dukan hi a rate vang sangin. Ama hi rate asan a sang ahi. Ahivang a le khel khu atam jo ahi. Gollhang chapang hon thuphon nilhah le theitui alahpeh uva akham thim hon. Asum pelou a na dalha uva ta akijih doh a mi a khote hol hol jeng a hung la hung kit talou. Ajou le thuphon kichai le na pe nang ati a hon khat ahung kila a. Khat pan thuphon kichai phat a na pe nang ati a ORS ahung kila a. Niten in sunflower thum akila u na thuphon kichai phat a na pe nge ti uva thuphon kichai phat le hoilanga che em kihe talou atin. Nan pe kipo po la ka vo de na he kati. Amin taona manga hung a hung thum chu ipi lou le ati chu atahsan hi chu kati. Banana kilha la kilha khel de. Athingsat pa chu neo ten athingsat pa chu um leu hen Pakai in chi sanga hi aloupina imusah diu. Vannoi muthim mite chon in nachon tauvin nahin dan u khel uvin. Leiset gam seh hilou a tonsot gam nachan thei u hin apam ahi atin. Athusei chu achang chang a kijih doh ahi o. Ken kasei them thei poi. Hia chu tunin i dukan u jong athen angai tan, i lampi u jong athen angai tan. Eima ho cheh u i then u ngai tai, Pakai na theng dingin adei. Jujo nute nahet ho agun a lisin lauvin taopi u te. I taopi diu ahi na. Sector maiya khu i lhai suh le, sakhaopi kipu uvin tin, ipi khat ala diu ham tai vet le, bottle hin puro so so ve to. Contact nei uvin tin, kicha thei thei ja um cha cha hon, kichoh dau le, adang hoi kicha na ve ta. Ki smart sah na chang ai nei ve, chui don lou le, kithi di lou pi chu. Sum pa mai sa a. Igel to chan le tahsa manna seh hipon vangam chana na nam uva dinga manna ti jin i na um lheh jeng in. I khosung uva nute ju pom jong le haosa hon jong kham mo ahipoi. Ju hi na joh joh le na chen thei lou dia ti le chun min kicha tah tah. Dukan ho jong hi veu hitin, kei vang ka lut lutna ka sei jing e. Khat dukan te khat chu ka houpi. Boi, na kilom poi nungah na hi in. Tua na koma na dai dai pa chun na thil jong cha don a kham thim phat na, a kit a bol hi chu. Oi, pu John an bol cha go nai thi min e, min nungah kichu nei sa vin ta ta ka pho. A lunghang chu dukan neinu chu dai, dai, na ta ni le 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 gari a pana be, va di he chu mol na the he an ti chu. Na ka va le min a nungah nu chi chu ham a ti le mol ne ta na ne de kin ka pho na nge. Ju na ju jeh a chu chu bel ho na do, a do na, a kham phat na chu nang nan dai ta na tun mo dan dan chu. Taona mun a hung ji nei loi pera nang na dukan a bel na koi ham koi hin ne. Hichi i dukan dinga jong hi ka tao he ka ti chu ka taopi kha chu. I lutna di dukan ho, ka dukan ho sim ka taopi u chu kihon maicham a ka lhah na. Pakai ka lut lut nau dukan ho phatthei boh in ka ti. Dukan tamtah ka lut, ka lut lut nau dukan Pathen koma phatthei. Doctor ho jong ka chena ho hi abon a list ka taona ka manpi u chu. Hia chu i lut jing na khat, i thil choh jing na khat na, theiti ga kichoh le bel ga kimu kiti chu anat dan chu na. Kipalna hita chu. Na sopi kipalna ding chu ahile Paul in ipi sam a sa san jong ne dan ne. Kum 8 sa ka ngol chu UP gam sunga chu. Sa neh chu chonsetna hipon, mi ho kipalna dei jeh a chu ka neh lou. Lhagao ka mat nom jeh a chu. Ahijeh chu sa ne lou hi ti uva ka thu angai uva le Pathen hou tampi ka nei doh chu. Asa chu neh chu chonset hilou pi chu ahivang a, ka sopi kipalna ding le Paul in asa san jong ne ponge ati le kei jong ka neh dan. Tunia sopi kipalna ding chu, hiche theitui jo ding hijan um, juice hijan um la, hiche bel chu koi sese ngai am kati chu na le. Hiche chu kisuhtheng teng le Pakai insung uva natoh ding ahi ta. 300 man bel na jona chu, a side lang khat a lakh 3 na sen teitei ding chu. Ana ve ta um chu. Hichu hi Pathen natong in tunin khatvei tah hi i gamsung uva. Tun jong kani lei ho alhou nalai, nikhat ni report kahin pe uvin, hepa toh kahung kidai hon nan. Suhmang louva dimset a a-atna chi, hilai a hung vailhung a kataopi hon jong umin, tua hi hoilang a ti um, Burma toh boundary langa, ai, ka at khop se uvin nikhat ni jong chu, hapta ni lang kaga umin, kan at uvin ta kahung ahi tia, kani ka atna hung jong umin, nupi khat jong chu ahung thi deh dun, achil kai deh dun, hoilang a ka kun ahi tin, hoi am kati le, nidang bangin anai vang um tapon, amon jong kicha tah a abol uvin, atin. Achom am kati le, ahol chu atam e, tua hi lakh 1 lang aphatai ti bha rate ahi. KG 1 na lakh 1 ahi. Langkhat na chu gel le, vo lei lentah kinei le kihou le ding chu. KG 50 tabang kile le na, vo gari anu di da. Hiche a chu, hiche KG 50, hiche KG 1 chun ijat atha ham ti pa chu geldoh ngai. Pakai lunghanna, nam khat achai di chat ta, nam khat ikichai di uvam ta chu la, na kani lei jeh a. Go hung jo chu keiho in in chu ahui doh a, nahon sese a ju lou pi chu la, abon a ju chu la. Nisa jong abon a sa chu la na. Akhuti le apha ding chu kisei ngai u te kati chu na. Lamkai hon bol tapou te tile bol da tin. Na ju da tau te tile ju da u hite. Ken kasei chu nute na kei haosapi hi popo lang list kakichoi din suna kava ti chu. Koiman ithoh jou hi ve ta. Chuti'n sum iti hol uva. Ju ni ijat nom a, ama in ju a ju um ju lham. Chuti dukan a sikhal jong kahol toh chat ni bou chu khosunga chu. Hol mo hilou pi chu, tha nanei chu me. Hilou ha na. Ka i khosunga chu tha kinei chu la. Ami chun houpi nang boi tina houpi tong a vangam ni tin themmo na chan lou ding. Hichun tunin hiche va ani na a. Nangho tahsa hinan vannoi mite chonin nachon gam tauvin, tahsa nopsahna khamtheinan naboi gam tauvin, atahsan lou hon adehset in, hilei seh seh lou vangam jong chan ding dinmun in aumin, hiche hi inam uva dinga message jan lha apohnat pen ani na ipi chu ahi. Tun hiche ding chun tao hitin na, igamsung uva khamthei kiti mong mong, achapang hen nang alen hijongle. Kuva khaini ho kha neo vai gel va hana han hita. Achapang pen hi BS khuna ta. Brown sugar ho khuna. Heaven sin man tu beri la sim na chu kiping nai lou hi chu. Anai Mantuberry ati uva, hana han ta chu Mantuberry ho. Cigarette, kuva, khaini, sikhal, talap kiti upa hi ai ta. Ju kiti ho hi. Tu lang langa chapang ho, dap lou hai ati uvam, BS ati uvam, ipi pi ti uvam chapang jat u chu. Abona chu kham thei hin, i nam mite chate ho asuhmang louna le, i gamsung uva, ane hon jong adu mo uva, ajo hon jong akhot mo tham ding le, Pathen loupina geldoh uva, alei hon jong, agam phal hon jong, haosa hon jong lungthim natna nei uva, atong ho hol hon jong kisihna nei uva, hiche kham thei le Pathen deilou jeh a, nam pumpi Pakai kouna kichang ahi ta, adih poi ti ageldoh theina diuvin. Akhah hi Pathen ahin eiho ipouve. Abol eiho uvin akhah Pathen in. I nam pumpi uva, hiche i kha uva, i ngol uva, i bol louna diuvin. Khatvei mong mong lungchang pohgeh lung khatvei tao hite Pathen koma. Taona mang u tin chi dingin. Hiche a tao chaina i hung neipi diu chun chin. Hepa Peter in hung neipi u le phante. Hallelujah. O Pakai, Hepa adang ding hilou. Tuni na tahsa lunggel lou kham theina le, tahsa lunggelna na gamsung uva ahat tan, leiset seh hilou van gam jong na chan thei u ahin. O tuni in nangho le nangho na kilhem uvin. Tahsa dopsahna hiche thil leiset thil ho hi na boipi tauve. Hiche ho hi dalha uvin tin Pakai na kamchang tah in hung seipi uve. Ka tahsa lunggel ho chu ache atam e. Kina kinil kimithip hu le jon than hoi. Khamthei ne. Lou lai ne. Khamthei tu aboncha chu Pakai nangin na deilou ahi. Hiche jeh chu ka nam u hi tuna na kouna ka chan u ahi Pakai. Hiche khamna thei le nangma douna ka manthah diu na nom lou jeh a nei kou nau. Tunin Pakai lungthim kisihna ka nam sung uva ka nei uva. Dukan bol ho houpi in lang. Gari hoi tah tah nei a khamthei supply ho. O, ginchat um tah tah lamkai ding ho jong na o jasah in lang. Sum le pai thenglou ka holna jouse nei suhtan pi uvin lang. Ajo a lhai le nute khut le keng ho jong nangman na he nai. Nei dihlou tah leiset gou le mal lung, leiset thil le mal lungmong tam jong dimset nalai e Pakai. Amaho jong na o jasah in lang. Pakai, an theng, bu theng, me theng. Tahsan chate neh ding dimset e Pakai. Ka nam u nei suhtheng pi vo, Hepa. Oh. Hallelujah. O Pakai. O Pakai. Ka kipah uve. Nangin nei pho tauve. Na gam u na nam u athen lou ahile tunia hi. Pakai, na lunghanna ka chung uva lhung ding ahi jeh in. Na panpina ka thum tauve Pakai. Na panpina ka thum tauve. Loupina hung changin. Loupina hung changin Pakai. Ka chung uva nangma hung kichoisangin. Oh, hallelujah. Tunin. Jesu. Jesu. Hepa. Ka pasal teu khamthei nan. Ka cha teu khamthei nan. Nute ijat ham ho khamthei ju insung a hol uvin. Alhai le tauvin. Adukan uva ju le sa koi tauvin. Ane ho khohsah uvin angailu uvin. Acha ding ho khankho gelna na jo gam tauve. Ju le sa kijona dukan ho nei suhmang pi uvin lang. Khamthei jo homna mun ho nei suhmang pi uvin lang. Khamthei kibolna mun ho nei suhmang pi uvin, ka gam u nei suhtheng pi uvin Pakai. Atheng Pathen, atheng, atheng na dei e. Tunin nangman atheng na dei e Pakai. Nei suhtheng pi tauvin Hepa. Hallelujah. Hallelujah. lang. Sum le pai thengbolna tha le jung tha neipe uvin lang. Neimangcha uvin tin nakom in katao uve Pakai. Jesu, nangma hung vaihom. Jesu, nangma hung vaihom. Eingailu in ka Pa u Pathen. Tuni kiti nikho jong ka hinkho a neidoh be peh uva. Hinkho damna neipeh a Pakai Pathen. Na ngailut uva neikouna kajahna mun uva. Nampi maicham taona maicham neisem vah jing thei dinga. Mi jat nin puikhom kit tah jal un ka kipah nang kahin thangvah nahi. Ka nampi hi ka then ding nangman nadei jeh a. Ka then ding nadei jeh a Pakai. Ka nam sung uva khamna thei ne don abol ho jousen. Pakai angah theina dinga nang ka taona neisanpeh ding kahung tao nahi. Hitabanga haosa hon jong nangman napeh gam theng ho. Pakai, nangma kouna naphona, jaosan jongle ngailou hila, tuni chana Pakai, hitabanga kani lei bolna lai, lunggel nei hol bolna lai hol, angah theina ding nangman, houpi ding kahung tao nahi. Ka nampi nangma lungdei kabol tengle, nangma thupeh kanit tengle, nangman phatthei neiboh nom in ti kaheuvin, Pakai naphatthei boh chang nam mite kahi theina diuvin. Hiche nangma deidoh bol ho jouse nangah a. Nangma dinga hinkho theng kaman thei uva, nangma phatthei boh chang nam mite kahi theina diuvin. Hiche a dinga ka taona ho jouse eisanpeh diuvin ka Pakai Jesu minin kahung tao khom ahi. Amen. Imacha ihai umpon, ihetlou jong umpon, abon a hena sasa kibol ngan ahi bel na. Kahetlou kan ka dukan a ju ana lhailut in ana kitung uvin ko, henu, ahung kichoh uvin adon u kalunghan dan ti ding umpon. Kavale le le kani kg 2 ka bag nga hung lenglut ho, kalungdon mana kakimoh jo ti ding umpon, abon a hena sasa ibol u. Ahivanga ihet vang uva chu, imit in amu vang a chu, ilungmit achot jeh a chu kihethei lou ahi. Example khat jan lha in, kei kachate khat hi, amitcho hi damlou ahi. Ahoilai lah ham khat hin na, kei hin. Vetung o, ipi chu, ana lai chu, sahep khat tou chu um ham, kati. Amitcho ahi jong chu kihe keu kou va, phaten ven na sahep um ham, kati. Ahi cha chun anao, achate, adang ho ahung nui uvin, amu lou chu ipi avet ham ati, kati ti nui kit na. Kinui chai pan pan a chu, Gogo chun vetpi tong o kati. Ahi cha kinai hon ja cha Gogo chun vetpi kati, Gogo chun khu mu kit lou chu kati. Aloi ngai ta ja chu Gogo chu vet a kasol kit le. Bo amu lou khat asei kit ne tiu. Ahelou jong kailou, akhu mu lou chu kihe keu kou va chu. Kalungthim, kalungmit a chu amo chu amit kahasah chu kachate chu na. Ahi chu amu thei dinga chu kagel chu. Hiche bang banga chu abon a abol jousen hena sasa bol. Hepu pe sile kei ngo vang va, keinin kakha helou, chu Pathen a kona adih poi ti mu jeh a aphongdoh a kipang hi bou. Keinin chu kakha a mi jouse ipi kanehsah hon doh. Pathen adei poi ti het jeh uva kum ijat masang khat a nakha pan ahitan na hepa hi. Hiche ho hi, tuna ibol u hena sasa ibol u hin, muna sasa ibol u hin, Pathen hung vaihom tante, taonan dal jing u hite. Chule jan lha a, achaina langa, nam pumpi ka o a kahoupina atin. Thupi thum anei jou a chu a o a ihoupina Bible chang chu, Pastor Thangneo athi mi boina hung sim in lang, Isaiah, ol tah a, kicheh chaman sim ding, hiche Pakai o a ijat chu phatah tah a ingai diu ahi, o. Isaiah 66na 1na pat a chaichan hiding ahin, Pakai thutanna khonunga Zion khantouna. Hiche a ko chu Pakai thutanna khonunga Zion khantou tile, eiho chu amangthah dilou, ikhantou diu tina hi chu. Hiche hi ngainom umin hin sim intin, Thangneo lungsim intin, mun ni sim diu ahin. Hoitah in, oltah in kicheh chapchap in sim diu, bonchaina ngai diu ahi. 48, 40. 66na na. Ipi sao chu 48 ahin. Tua kan sim ding hi 49 lhinna ding na. Aban tua le 50. Jan la ni ipi beu le ipi sao 48 ahin. 50 hung lhing ding hintin. Pathen in tu chung i nampi i houpi nau Bible mun 49 lhinna. Isaiah bung 66 chang 1 a konin chang 44 ana sim u hite. Pakaiyin hitin aseiye, van hi keima laltouna ahin, leiset hi kakengtah ngapna ahije. Nanghon itobang in neisahpeh dingu hijam, chule kacholdouna mun chu hoiche ba ham? Thil hichengpi hi keiman kakhut a kasem cheh ahin, hijeh a chu aboncha hi keiya ahi, tin Pakaiyin aseiye. Ahinla keiman kavetkhoh ding mi chu, lhagaova lungnem a, lungkhelpa, keima thusei ajah tengle kiti hothotpa chu bou ahije. Bongchal that mi chu mihem that tobang ahin, kelngoi a kilheina bolpa jong chu uicha ngong hebohpipa tobang ma ahije. Chang thilto hin choipa jong chu vohcha thisan thilto a tohpa bep ma ahi. Gimnamtui melchihna thilto bolpa jong milim kisemthu phatthei bohboh jengpa tobang ahi. Hicheho hin ama ama lampi cheh akilhen u ahitan. Thil thet umtah ho abolnauva jong hin alungthim u akipah joi. Ken jong amaho dinga bolgentheina kalhenpeh ding, chule achung uva kichatna kalhunkhum ding ahi. Ijeh inem itile keiman kakou pat chun koimachan eihin donbut pouvin, keiman thu kasei pat chun amahon thu angai pouve. Ahin keima mitmun agilou bou abol uvin, chule keima kipana louhel chu akilhen tauvin ahi, ati. Pakai thusei ngaijouvin, nangho athusei a kiti hothot ho, nasopi hovin nahot bol uva, keima min jal a napaidoh uva, Pakai chu choi-an tangem, keihon jong nakipana chu vetah tangu, tia sei ho. Ahinla amaho chu bou hijeh ahi, akijumso ding ho chu. Ngaitemun, khopi sunga kona oginpi khu, houin a kona oginpi khu, Pakai ogin ahin, amelmate chunga phulahna ogin kithong ahije. Anaosonat masangin cha ahingdoh tan, asonat in ahin phah masangin numei chun chapa khat ahingtai. Koiham hitobang thil jakha, koiham hitobang thil mukha chu? Gam leiset khat chu nikhat sunga naosoh a soh jeng thei a, mihem nam khat chu phat chomkhat kah sehseh a kisodoh thei ham? Ajeh chu Zion hi asonat le achapa jouse ahingdoh jengin ahi. Keiman cha hing dinga kagon maimai a, sohlhahsah louva kaumsah ding ham, tin Pakaiyin aseiye. Kei nao sohlhahsah pan naobu kasinbeh ding ham, tin na Pathen in aseiye. Jerusalem toh kipah khom uvin, ama dingin thanom uvin, angailua nangho nabonchauvin, ama hi kipah in thanoppi uvin, achungchanga lunghempi nanghon. Hitia chu aman amilhep lungmongna anoi teni nachep uva, nachim theina ding uvin, chule aloupina thalhingsetna kona dang vot jin jen a nadon chimsuh na ding uvin, ati. Ijeh inem itile Pakai in hitin asei, neive temin, ken Jerusalem kahaosah a, haotwi lona kalonsah ding, chule namtin vaipi haona chu vadung kam le jengjung banga kadip ding ahi. Chutengle nanghon noicheh ma nachep uva, min akong janga nao apoh banga napoh diu, chule aphei chunga nakichop chop dingu ahije. Minun achapa alhep lungmong banga, keiman jong kalhep lungmong ding nahiuve. Jerusalem a nangho lhep lungmonga nachen diu ahi. Nanghon namu teitei dingu, chule nalungthim u kipah ding ahi. Nagu nachang u jong lou nou banga nou ding ahi. Chutengle Pakai khut alhacha ho toh akilhon jing jenge ti kihedoh ding ahin, chule alunghimona chu amelmate chunga ahat jinge ti kihedoh ding ahi. Ijeh inem itile vetan, Pakai chu meikonga hung ding, chule akangtalai ho chu hui le go kitho bang ding, alungsatna eh jengjunga hung kisena, chule amiphona chu meisi pah lah lah hung bang ding ahi. Ajeh chu Pakai in meikonga thu atana, chule chem ding ahiuve. Amaho achamchama kisutheng uva, hon leitunga che a, alailunga mi khat nungjui le a, thet umtah vohsa ne a, juchasa neho chu abonchauva hung mathah khom cheh ding ahiuve, tin Pakai in asei. Ijeh inem itile keiman anatoh jouse le alunggel jouseu kahen, namtin vaipi jouse le paotin paotanga mi khom khomsoh dingin kahunge. Chule amaho jong hung uvin tin, aloupina hung mu diu ahi. Chutengle keiman alah uva melchihna khat kakoi ding ahi. Chule alah uva ahingdoh amoh chengse chu namtin vaipi lah a kasol ding, Tarshish lang ahin, Put lam ahin, thalpi kamsa koi jing Lud lam ahin, Tubal lam ahin, Javan lam ahin, kamin kithang jakhalou lai hel le kaloupina mukhalou lai hel, gamlatah a um twikhanglen pang dunggeiya kasol ding nahi, kasol ding ahiuve. Amaho namtin vaipi ho lah a keima loupina agaphonjal dingu ahi. Namtin vaipi ho chun nasopiteu chu namtin vaipi ho lah a kon ahin tol uva, Pakai henga thilto ding banga, sakol ho chunga jong, kangtalai ho chunga jong, talai ho chunga jong, sakol pol ho chunga jong, sangongsao ho chunga jong, Israel miten beltheng sunga, Pakai insunga chang thilto ding ahin choi bang uva, keima molsang theng Jerusalem a cheng dia ahin tollut dingu ahi, tin Pakai in aseiye. Chule amaho abangbang chu keiman thempu dia kalhendoh a, abangbang Levi kahisah ding ahiuve, tin Pakai in aseiye. Ijeh inem itile keiman kasemdoh ding van thah le lei thah chu ka angsunga umden jingjeng ding ahi, tin Pakaiyin aseiye. Hitobanga chu nasun napah u jong umden jingjeng ding ahiuve. Lhathah sim, lhathah seh ahin, cholngah nikho sim, cholngah nikho seh hile, tahsa hing jouse keima angsunga chibai boh dinga hung ding ahiuve, tin Pakai in aseiye. Chutengle amaho kijotdoh uvin tin, keima dou mahmah bol ji mihem thisa thilong ho chu avet dingu ahi. Ijeh inem itile athen ho jong thilou hel ding ahiuvin, ameikong u jong chu kisumit lou hel ding, tahsa hing jouse dinga lohsuh umtah hiding ahiuve, ati. Anina in, Solchah Acts bung 9 chang 19 apat 22. Jesu Christa dia Saul hinkho kikhel ti thupi chu ahin, ajona lang chu hin sim u hite. Acts Solchah bung 9 chang 19 apat 22. Chuin an anen atha ahat tai. Chuin ni ijat ham Damascus a seijui ho toh aumkhom tauve. Chu in chu pettah chun kikhopna in tina Jesu chu Pathen Chapa ahi ti chu asam le paitan ahi. Chuin athusei ja jousen kidang asa lheh jengun, Jerusalem a hiche min pan ho jouse suhcheh a chu ama hi hilou ham? Chule amaho chu kanchoma thempu pipi ho henga kailut dinga hikoma hung ahi me, atiuve. Saul chu la athahat akhang cheh cheh in, hichu Christa ahi mong mong e, ti photchetna aseiyin, Damascus a um Juda ho chu anelkhup jin, akisuhdongsah jitan ahi. Pathen in nampiu houpina athutheng mun ni simlhah teho phattheiboh peh tahen. Athem mama jengin, an hat be leu hile kilom e. Hiche hi hoitah tan ija soh kei uvin ana gel utin. Pathen kamchang o chu akidang behseh in. Zion hung khantouna dinga, hiche gal atahsan le atahsan lou ho, gal a Pathen in gal jona peh a, atahsan hon gal ahin jo uva, athilong nasan ahin mu uva, aumdan chu. Hiche chu tonsotna damun chan aseina ahitai na. Amei jong thi talou ding, alung jong, amei jong mit lou ding, alung jong thi talou ding, ti chu tonsot chan a. Tuna Pathen tahsan lou a thi ho le Pakai tahsan chate toh kidou ho, athi ho chu tonsot gam chan a mun anei tapouve ti chu photchetna ahi. Iga mu thei u chu eiho dinga i future lou mu thei nam tan ahi. Atahsan hon damun meidil a akilih ni chan a, tuni kidong seh lou damun meidil ni chan a, kikhenna imit tah uva imu diu chan lhung ahi. Akhuti le, hiche kinepna dihtah le tonsot hinna nei ding te chu, ichan geiya thupi le loupi tah ham ti chu, athen geldohna chun nakilitsah ding. Akisong u chu Pakai akisong ati kilitsah um dan dan chu. Tahsa a achap changa alupseh hitalou uva, tonsotna meidil a amei thi talou, amei mit talou, alung jong thi talou chan a chu kikhehna hung um ding ahitai. Nung kaden thanom um dan, hingjing Pathen cha hi ivangphat dan, kipa um behseh ahi. Pathen in Zion akhantousah bang banga, inam pumpiu eikhantousah ding dan u. Atahsan lou ho vang, atu acha khanga jong phatthei kapeh lou ding ti chu asei kit. Tuna eidou igal ho toh, Jesu Christa Pathen kamchang tah khopi sung houin sunga gingtah jalou ho chu akibanga hisap abol e. Lainatna mena cha chu najao ding um uvin ahile. Tuna atahsan louva Pakai o dou a adoudal ho sese chu hiche tah chun reng khat na akoi ahitai. Ajeh chu Pakai o ja talou, Pakai taitom tah, Pathen tahsan thei talou ho chu ajutna mun kibang ding chu. Akhuti le einam mite ikijao kha a, dalha im kha ding chu ikapipiu hiche chu hichu. Chule ni thum lampi ni som ijot diu ahitai kiti chu, ani jong chu ti da tau tin ikikhen pai diu chu tija um. Ahijeh chu ikau hi a, eiho hi midem hilou piu. Dem kiti chu akana nadim lou pi, dem a ipi a pang dam. Mi si la chi chi hana la kei kahoi nang nahoi poi tile thu khat hi a. Kei in ahoi, nang in ahoi poi tile thu khat a kidemna ding um pon ahi. Boina ding um pon ahi, hetkhanmona ding um poi. Zion akhantou teng le, ahung kikheh ding dan chu ga nung vet temin kati. Hichea ijao kha ding chu tija mamin. Hichea jao ding ho chu pho a, hichea galkai ding ho chu hilchahna einei uve athu a. Nampi a dinga eipeh u ahi. Ahile langkhat a sim kit a chun, solchah langa chu ipi sei ham itile. Kipa um dan chu Paul in atahsan ahansan dan. Jesu Christa Pathen ahipoi, Christian ho sumang dinga kigupa Saul chu. Iti dana kichol louva, chim louva tuna, ama thusei atamjo hi vang jong isei u hitam na. Ahetthem lou le amuchit lou jeh a, Jesu chu Pathen ahipoi tia tahsan lou le, hiche Christian ho sumang dinga lekha themtah akineppi pau, Christian ho sumang dinga kigupa chun amuchit phatna chim louva, Jesu chu Pathen chapa mong mong ahi ti chu kichol louva sei hita chu. Tunin jong atahsan lou hon, Jesu Christa ngailutna, Pathen Lhagao kamchang vilna hi, gao jong ahipoi, vision jong ahipoi, mang jong ahipoi, Pathen Pathen eivil nau ahi ti tuna adoh ho lai lai in kichol louva ahin sei ding ahi. Na la lam dan dan hi. Atah jong touna kichang talou, amo loi hung valut le hepa ho nung langa tou ngai ding ta. Na le, ichan lou diu ta chu chu sese hi. Henge, hung hen lang hung lou hen na. Eiho nung langa peng in pang u te mo sei in pang u hen kati chu na. Solchah Paul bang chun sam u hen kati chu la. Solchah Paul in lekha jih a, suhmang na dinga pan ala a, na toh a, Damascus khopam a van akhol lhu ta. Hiche lai muna adoudal ho. Isei le anom pon na. Tunia kamin pha a nakou a nakihou hana, namitlhi lon chu theh hul in ne. Tuna kipat a amin kija lou ding ahitai tia min kija lou dimset. Kei ka feel, kahet hi chu eisol ahi jeh a chu. Mi lentah khat nakou ding ahi. Nanampi uva dinga kajah ding ahi. Nadei behseh in nahataopeh in, nangailu val in, jang lang nakipa diu ahi. Kakipah diu ahi Pakai, kati uva katao. Kouvin ati chu phone kabol. He o, pung 7 chan le kimuto te tin. Tuhin, Dettol pa chu gamdang a pat a hung pa chun thu aseiyin, step ma khatvei kakipalsah ding. Akipal e ti uva mi jousen amelchih ding atin. Ajou tin a mi kikhen phat na phone bol leu chun sei tauvin te. Akikhen khen u lama hin nakou ding langa hung ding. Nang thil mantam tah nagam u nanam uva dinga gou lupin chu ama khut a kakoi ding ahi. He o ta kakou le. Anom tapon. Achan ding dan a nute ana kitol lut uvin. Adem lhacha hon ana houpi man uvin. Kou purui bouve, chi hin ati phat uvin. Anom tapon, ahung tapon. Achi gou jong chu ape tapon. Tunia amin najah u hi, ken pha kasah tokah nanung jah lou diu. Akimeh thip tabanga khu thip jeng ding ahi. Pahcha banga tahen natunna, pahcha banga tahen natunna, nang dinin tahen nadop, itai bol, nadop lele a natunna, nataopi pi hin, nakipalna lou dinga kakoupi nin, kei lhen vang ahipoi. Atampi amin ahi na, hitabang chu. Alhacha hitata, milen milal hitata. Hijeh a chu Pakai kitim ni athon pon solchah Paul jong chu hitabanga chu Pakai dou hin akisih man jin tunin kichol louvin Pathen Jesu Christa chu Pathen ahi ti asei tan, asei man le ko chu akichai ahitai. Tunin inam sung uva isei man tete na dingin tao ute. Inam lamkai, inam sung uva MLA, minister, alen alal ho, nam lamkai ho, pate nute ching ho. Pakai chu ahing jing Pathen ahi mong mong ati. Paul banga chu asei lem hilou dingin, ahilou le Paul banga chu akisih thei pa chu hiute kati. Paul in akisih tan, O Pathen mama hi chu kasei chu la kigai chi chi dinga. Hiva inu sunga hung peng chu Pathen ahi a, eiho sunga peng Pathen ahilou ding chu, iti kiyangset da dam kati chu. Hiche Mary chu jol ga hi bou chu me. Ipi ti dan a ama sunga chu Pathen ahi natiu ham. Ken jong kanei hi me ti vana phun u ta chu. Akhuti le Mary sunga hung peng khat chu Pathen ahi ti ding chu. Tuni chan a hethem lou, na hethem lou hi oimo dei poi kati chu. Pathen chu ahi ti chun buk ti tin hung leng lhan tin, hor ti val liu lu tin na tu khona khon hin vat le pha dia. Hiche Mary sunga hung peng ti ti chu ba Pathen ahi ti thei diu. Achu lai khanga chu. Mi amo len tah tah na tou hi a, a Mary hun dunga hung thi mai mai, nungah khat hung gai a hung suh ding chu. Mi chavai a gu a gai hung khom e ti diu toh na. Iti houin akihou ta dem, he nu. I kichen jou til lha ni lha thum a hung gai ho jong khu advance, advance kiti ti kisei si ku te te in tin. Ahi chu ban chu sei thei na la le Mary kihouna ding mong mong chu gel ta mo na. Iti nungah a gu a gai he, chi pa ta khun hin te ti te te diu chu. Hia chu mo gel a chu Pathen Messiah chu hung a la len tam diu, sangkhol ka an kia diu. Ata baba jong hi, Pathen in thu an phona vantil hon an ja ding phat le hin. Eiho lunggel a hi sangkhol chul khat kia sa, a khon hita khon bol la hung va a, hilai kulbin a dinga Pathen in chi chi asei hung ti ding, vantil um chan khu tho le tiu chu. Jan na ti sen ten question i bol va chu, ipi dinga i mu ham ati. Adinmun a sei lou, ipi dinga lupmun a sei ham ati chu, ka nui jong ngo ja hi chu. A lupmun a boi u chu phailin lang ho ho. Ipi dinga lum a dang ha boi lou, jingkol lang phailin lang ho, ipi dinga lum ham ta ha boi a boi u. Ata kei kahung din a kalunggel kahet ho chu kahung sei a khu kahet chu. Pathen in ama chu athisa tabanga alung alupsa a o bou chu olcha khat a het thei dinga aginsa a, alumpa khun khu het lou. Ahung din da microphone ang kita, hallelujah, mipi te hon ti lama hita chu la. Ahi chu ti lhagao hithei mong mong da. Kei koma Pakai hung in tin hung sen hita kahou, kajep, kavoh hin ti le chu apou na tahsan u chu chi ji chu hi. Ta jong nang ipheh pan kit tau ho la. Hiche gu pheh ho kho contact number lou kadei. Gu phabep a pheh uva chu doi lai hung leng ho huhna ding ata. Ahi cha chu Bible chang tah ding lou pia. Hiche uva hi koi ding chu me Bible chang a in theng ahi. Bang jong sai ta le thil a hon nan da hi ve ho chu na kichat nei sa uvam. Pathen melpui ho hi uva, athuchang api, a in theng a ja ding chu chilai hi chu. Ima dan dan a kithem gaosa, ima dan dan a ipem khat na kigel a, ima dan dan bol ti hilou chu, chu ja chu phong chu me jan tha a. Ima dan dan a chuan ti hilou pi chu. Adou da la, adem a, adou ho, ta jong isim doh tau chu. Paul ho jeng jong chun, amaho kanun amaho lunggel a na atoh got vanga, Pathen dihtah ahi jeh chu, Mary sunga peng chu, Nazareth Jesu hi Pathen ahi jeh chu, galjona nei thotho. Tunia jong galjona Pakai a um. Atahsan chate ho a um chu. Amen. Thanom ji chu. Pathen in achate umpi nau. Avannoi, adin gai gam pumpi uva Nepali kol ho, meilhon musoh kei hen kati chu. Hiche Pathen mite hi kaden ati uva, amaho Pathen hi kihou le jong kidam intin, eiho jong tonsot gam kilhung ten ti uva, i Pathen hon housoh kei diu ahi kati chu. Tuna kakipah kathanop ji dan, kakiletsah ji dan, ichih lou vang eihon tonsot gam jong kimu a, leiset a jong Vo kaden, cham kichoi a, khama pen le le ngai pui, hepa ta, lunggil ta hepa, nei bolpeh tila bol ding ma hi chu. I kikum jou pi a se vai bui jiu hi chu me. Hepa bol ding ma, ei bol ding chu me. Ka thu ne nun lang, ka thupeh chu ne phat phat ve na ti chu. Dilsun tao phat phat in keiman na bolpeh nang ti chu. Ita na chu ti mun la ham kati na. Tuna chana koi ham ka pan jong kin na bolpeh nang ati kha lou pi chu. Ken na huhhing nange, kicha hin kei kom nai ka cha ti kha lou pi chu ka pan jong. Ken jong ka chate koma ka sei kha lou pi chu. Pathen in vang, kicha hih uvin ka umpi uve. Jal ha jong sei chu, lungmong tah in um uvin na dalha pouve. Ka umpi jing ding nahi uve, lungmong tah in um uvin, na lhagao mei tiu kong hin, na gamsung u asalvah ding hin. Ka ngah lel behseh. Pa ngailutna diu ka ngah lel. Lungna chimin koima chang thi pou te. Volunteer ho, gal hangsan ho jong dam u hen lang. Nikho khat le chingam chang khat khat pi hung kineh sah le katin ka lunga. Adam theina diu Pathen adinpi na dingin taopi jing u te. Khamthei puma vaikon lou dingin. Pathen in ipi dai ho hi bang lom lom a ilungset. Eiho hi ipi hiu ham. Hijeh chun houlhacha phabep in alung u kham ahi. Iti dan a Pathen eiho tuma ilungsetna nasei u ham atin, ken vang kasei e. Pakai kei dingin aphapen e. Pakai neilungset pen e ti ki-im ta ding ham. Koimacha koma kakou kalhen kachate atipon eiho koma. Koimacha koma kaumpi diu natipon eiho koma kaumpi ding nahi uve. Koimacha koma nagalou kasatpi ding atipon eiho koma. Nagalou kasatpi ding nahi, neisatpi. Hansanna jong kapeh diu. Vantil lah a thilsem lah a hatpen chu Michael vantil galhangpa hi. Hiche chu nahol a kahin solpeh tauve. Eiho kisonna ding meipum meichang inei pouvin, thal le him inei pouve. Gal eisatpeh u Pakai in avantil eikoipeh uve. Hiche jeh chun Pathen thangvah u hite. Solchah Paul in jong Pathen cha hina dihtah a kihetdoh a, adou got Pathen chu hingjing Pathen ahi phat in alung akhel in, Saul chu Paul ahitan. Khomu louvin Pakai in aloupina jong amusan. Tunin mitcho banga sei ding toh ding hetalou a khomu lou lamkai lentah tah dimset ta. Tuin lunghei phat ahitai. Tuna idou idem u hi Pathen dihtah ahi. Inam pumpi hung vil hi Pakai Lhagao ahi. Tahsan taote khai ati soh gel a. Ni ni sunga inam u dam ti ta chu. Idou dan na lam u le, isei lep na lam u le, ikidemto na lam uva. Ni ni lampi chu kum 10 beh in jot diu ham kihe talou ahin. Hijeh in tunin taona nei kit utin. Atahsan lou hon Paul in Jesu chu Pathen mong mong ahitai, tuni chan a asam a, athipi ngam a, cross chan a, athina chu ho, imlou a aman ahinkho bei tah a asei bangin, eiho jong Pakai Jesu in eivil nau, inam u ingailut nau, Pakai in eihoupi nau, tuna tonsot gei aum e ti hi tahsan ute. Seilepna ding aumpon, seiboina ding aumpon, Pathen eivil u eiumpi u ahin. Tua athuhing Bible chang chu, Satan in chuchu hung simpi uva hung tilkhouna ding umlou ahi. Hichan chu sim jong asim lou ding ahi nahi. Bible chang 50 a eihoupi tauva, tuna hichu chu Koupuru le Siva hi nati teitei chu, idammo nau hi chu. Koupuru le Siva hichu Bible hi jang in tin eihoupi pouvinte. Mun khat na kinel nau chun pastor khat in, Satan hon jong Bible ajang ji e atin. Akhuti le thakhat itao chu la sopi khat itao chu me. Eihon jong ichepi diu, aman jong achepi le kichai. Ai kikhe tapou chu me kati chu. Tun jong ana damlou, aboi hoi vel apengthah ho hi imacha lo thei pouvin, mi pengthah lou ho attack abol thei. Nupi khat apum in aphan tuin kan jao ham. Apum a bol jeng kauvin asuh kan that ti tia sa jeng. Kauvin nabol hi counseling a chin nang. Hoitah tan Pathen thu kangai nang jing na nataopi kit inge kati le. Kei pengthah kahi tapou chu atin inel in. Pengthah jong le chun Pathen thu kangai in kauna chunga noptah natoh hi dihpoi kati. Khatvei example kasei tan, kau ahung in kakivetsah uvin imu uvin. Lut in kati u le lut thei ponge ti chu. Ka challenge chu. Nalut dem kati le lut thei ponge ti chu. Kisei phat nei pon akichat hi chu. Hinna nei mi ho sunga lhagao bonna tong thei poi sang ban neo. Hia chu counseling a jong nakimon mo le najao ding napengthah ngai. Tunin athah in ibonchauvin tun jong taona neikhom utin, ipi jeh ham itile Bible chang eipeh teng chu ina jong sim utin, in mihing in gale doh chai thei pon asao in agil behseh. Zion akhantou banga tuna tahsan chate ikhantou uva. Tunia Pathen helou ho, eidouda ho le, eithat eiman ho le, eidou ho chu damun a meidil nasan a imu diuva thupeh um ahi. Hutile lungmong dan um tauvin. Hiche kal a chu ngailutna sangpen le akilheng le akikou um ta dam kati chu. Hichan chu min namu ding ti ta jong kinom lou nalai chu idih lou diu ahi. Inop diu angai in ahi. Hinge Pakai. Amei jong thi lou ding, mit lou ding, alung jong thi talou ding mun a. O chi ho, inam mite vang a chi louna dai tao diu. Inam mi nahe chi pou hite. Atahsan lou ho chu chilai chu jao ding ahi ti. Houin a o kisam ja a. Taona mun a o kisam ja a. Dou tete le doudal ho chu aseina hi chu. Hichu chu le kikhol tete diu hintin. Hia chu Paul in Pathen, Jesu Pathen ahi ti tahsan a, aphondoh banga phongdoh dingin thupeh einei uvin. Hiche ho jouse komin ibon in dingkhom utin. O loupi pen hallelujah sao te. Isah chai phat le ibon chan gei lungna chimsen in Pathen thu hoa kon taona nei ding kikhol utin taochaina chu keiman hin nei tang kati. Tuni phat na chaina hung hitante. Tao den kipa thuseina. Eima di chin namba dingin tao. O Pakai. O Pakai. O Pathen ka kipa uve, na ngailutna ho jouse jal. Jesu na min ka thangvah uve. Nangma Pathen in na ngailut dan dan le gollhang nahi dan. Kipa thusei chun. Zion a khantousah banga, nam lengvaite Pakai in eikhantousah diu. O Zion a lhechil banga eiho jong eilhechil diu ahi. Akouna jal ho, pengpeng a sang jal ho, i kalo diu ahi ti amin ja soh kei uvin. Adong jal a seina ma kigo solchah Paul in khual a eiho pon. Tuna nam dinmun u tabang bonchan gel ding tin. Lalpa thu kasei chim thei ding. Hitin kan thangvah chim thei ding. O Hepa, na loupi e Pathen. O ngailutna ding, tona ding, lungsetna ding, hing jing ka Pathen o. Nazareth Jesu, na min ka thangvah e. Nei ngailutnau, nei vilnau, nei houpinau, nei puidan ho, nom e Pa. O Hepa, nom e, amuchil lou le hachil lou te dingin hahsa jongle, keiho dingin kipana le lungmonna le chamna hi in. Galjona ijakai ham soh kei na koma ka kipah uve Pakai. Tuni chan ka nam u nei pui uva, nei umpi uva, nei ngailutna, nei dinpi nau. Ka chate lunglha khante na dingin in, na vantil Gabriel nan sol kit in, lunglha hih uvin, keiman ka umpi nauve ti na hetsah. Koi nam mite chu hitia na houpi kha? Koi te chu hitia phatthei na boh kha? Na lungto lou kai bou ve Pa. Hijongle, nei lungset tama ve Pa. Van gou loupi na semlut dinga chu, na chate nei koi u hijeh a nei it u ahin Pa. Na lim le na mel a na sem ka hi jeh uva nei it u ahi. Pakai, na chate sanga chungnung jo thilsem na sem lou jeh jong nang ka thangvah. Na ngailutna sangpen chang le na sem ka hi jeh uva tuni chan a nei boipi u ahi. Keiho tahsa lunggel a ka gel u, angoi hol Hepa, imacha jong Hepa, mi lungbei ahilou le angol tabang ka gel u. Ngol hoitah lunggel in, keiho lunggel in ka kiledoh uvin ahi jeh Pa. Nei ngailutna asang behseh na kilom lou lou e Pa. Hichan ngailutna ka chan ho hi ahethem hon tunin. Kipana le ka nam a ding damna le na loupi phondohna hi jing jo hen lang. Ahe nailou jouse jong ahin hetdoh teitei. Solchah Paul in nang na sei lama, na mite suhmang ding got laiya nangin vah na khol lhung a. Na houpi a tuna Paul in Jesu Pathen e tia phondoh bangin, ka nam sunga Pakai nei kouna o hi, Pakai na o hi ti ka phondoh theina diuvin ka chung uva hung kichoisah. Ka hetthem theilou nau le nang tunin nei umpi uvin. Michael Vantil galmite toh na konsah nampi jing ka het jeh u jong ka kipah uve. Ka volunteer teu, ka nam lamkai teu, ka galhang jouse nangman dinpi jing in lang. Na thahatna le, Hepa, na umpina geldoh a mitlhi puma lhagao mitlhi a galjona nei theina diuvin na panpi diu jong ka taopi uve. Ka nam mite umna jousea Pakai Lhagao Theng ei umpi cheh diuvin. Panpi ngai mi hijat te, nampi a dinga mei ka tinau. Tuni ka phat u kan chai tauvin, lam ka lhun kahsea khat seh ei umpi diuvin. Kipa thu kan sei, panpi ngai thangvah in ka bonchauvin. Hatchungnung Pakai Jesu minin ka hung taouve. Amen. Ken phatthei boh tauhen. Counseling lang chapa, nakap mo ding nga de wai tai de ko so. Counseling langa kave katin. Net hoilou hin, sot lou diu hin. Hung tan pai kit ding hin nga diu hite. Amola ta lungboi kipa na tao. Pale kipa. Ama la, ama le le la hol di hello pha na chai chai na julei bu an mu. Thingphung a kaldoh a julei bu chan kila. Ken ka kimu tai a tan ka ki. Ijat kei la oimo de hi kati chu. Wa kihol ve na ti le akim amu muan kila. Ahile khat pa o a hol jong um kit chu. Youth camp khat abol, khanglai camp khat abol le mi jouse pengthah ta, gollhang khat pengthah thei lou. Ama hi ado, ipi ti dan a naloi jouse pengthah ta, nang pengthah thei lou nahem ti. E, kei chu, no, tabang kahi e o. Kei hin mi kichih kahin. Kei hin mi kichih kahin. Mi kikhal kahin. E, na mo pengthah lou, kichih ta. Ahilou le pengthah ponge. No, tabang kahi. Ami jouse pengthah ta, ama pengthah nailou. Ipi ti, kei vang chu, a o mong mong ka ngaidam tai, ati ka ja lou le pengthah thei ponge. Hei, ha boi ta chu. Ahile, ahile, ahile. Ati vang ma gamla a kihol a sol kit u ta chu. Asol u le, aloi ho. Kithim ho uva, kithim ho to uva. I loipau hi o aja a pengthah popo la phai jing e. Ati uva ana makhal tan u. Ana makhal uva gal langa ana pang u. Ama gamla a taonan man ta sa. Pakai michonse kahi, mi ngaidam teitei o hepa, michonse kahi, anti la gal langa loi. Henge, henge, ka ngaidam tei. Aloipa, o ja le apengthah ding deina chu, gal langa, aloi hon henge, henge, ka ngaidam tei, antiu le. O ja phat na koi kipa mala, koi pengthah mala la, kicha hung ja kit. Adih lou ti nei chu na. O a hol pa jong chu, o ja phat chun, ka kipah e ti le. Ka pengthah tai ti deh lou pi a. O ja phat na chu kicha hung ja. Adih lou ti nei chu. Tuna adih tah chu Bible a kona. I hol diu ti nei. Pathen in thilsem jouse hi athua ahin sem. Hiche um heno, hiche um heno ati ti chu athua, athua um hen ati ti chu um jing. Tun leiset hung kikhang hen, van thamjol hung kikhang hen, twipi hung um hen atia le asei dungjuia chu athua ahin sem soh kei. Thilsem chikim ahin sem a, mihem ahin sem dinga hi Genesis bung 2 chang 7 a chu atahsa, aman atha tah, akhut tah apan in leingan chu alan leivui chu ahin meh tan, ama lim le mel tobang bang ati chu na. Mihem chu ama lim le mel tobang bangin mihem ahin sem tan. Ana